Tok sapaho kito buleh keluar zakak. Kalu takdok hok tu pun kito buleh bantu sedekoh-sedekoh fakir miskin dan sebagainyo. Dan jugok, deh, buleh semaye, buleh poso, lagi pulok Allah Taala wi kepado maso kito dapak buleh mari ngaji pulok. Ha, untuk nok mengesohkan amal ibadak semaye, deh, untuk nok mengesohkan ibadak poso, untuk mengesohkan segalo-galo amal lah. Lebih-lebih lagi amale hok bahaso kito ore panggil i'tiqadiyah tu. Ha, tu dikatokan usuliyah, yakni bab i'tiqad. Ha, tu ore panggil Allah Taala membiar, membenar kepado kito. Tamboh lagi bagi ore hok lobo ko akhirak tu, bagai-bagai caro pulok dio buleh, dan dio buleh bekal untuk nok make lepah pado mati tu. Buleh wak wajib pulok, ha, buleh wak hok sunak. Dan di antaro semaye beberapo perkaro hok sunak, zikir-zikir lagi, baco Quran lagi, istighfar lagi, banyok perkaro lagi bagi ore hok lobo. Dan Allah Taala biarkan kepado dio buleh dan membekalkan untuk nok make lepah pado mati dengan amale yang sunak. Dan lagi Allah Taala pulok buleh kito pate-pate bendo yang hare. Nah, ha, di antaro mabuk, berjudi, berzina, bunuh ore kito kato, mengupak, mengacun, Allah Taala jago wi kepado kito dapak buleh kito mempertahankan buleh tok kijo bendo yang derhako dengan Allah Taala. Ini tok lain tok buke, semuolah Allah Taala belako duk susun. Oleh demikie tu, pagi ni kebiasaannyo tengok udaro yang kure come pado biaso. Nah, huje takdok beradu, kai beradu, tapi maso pukul 9 hawa-hawa dekak nga pukul 10 ni, nah, udaro yang come, alhamdulillah. Tamboh-tamboh lagi, nah, demo-demo kubur pado hari ni tu buleh kito ambik wak mikir paling besar, kerano sedaro kito yang sudoh tinggal dunio, deh, ha, hari Jemaak pulok doh tu. Samo-samo yang kito buleh ikuti semaye jenazah doh saat ni. Tok lain tok buke, samo-samo yang besar sekali kito buleh mikir, sebab Nabi kato, "Kafa bil mauti wa'izan." Mencukupi pado doh seore saudaro mati tu jadi บทเรียน bagimu, jadi tolade bagimu. Tolade lagu mano? Tok berapo lamo mung pulok. Nah, ya kito hidup atah dunio ni, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya raso, apo, tiak-tiak yang duk bernapah ni keno raso mati belako. Ha, demo gi dulu pado kito tu iktibar yang paling besar nah. Nah, ha, ni kito takdok ambik wak iktibar balah mano. Yo mati sakit po weh, daroh tinggi, kito daroh rendoh lepah. Yo mati bapo weh, balik untul, kito tok balik untul lepah. Yo mati bapo, mati beranok, kito tok beranok lepah. Nah, yo mati bapo weh, oh, yo mati lemah air. Pah kito tok lemah air lepah. Jadi kito tu beraso lepah semato, itu ore panggil saloh. Takdok duk kiro lah mati dengan sebab gapo pun, penting sekali Nabi kato, nah, kafa bil mauti wa'izan, mencukupi mati seore kamu tu adalah jadi tolade, บทเรียน bagimu. Untuk mu nok, apo namo ni, nok membanyokkan amal ibadat dan nok mensedikitkan daripado doso. Bohke kito taubatlah apabilo kito ado saloh dengan Allah Taala. Sebab kito ore, kito manusio ni, bilo peje mato, duo perkaro lah hok dio sesa, takdok banyok amal ibadat, dan lagi pulok dio sesa takdok bertobat dengan Allah Taala. Yo duo tu yo. Ha, sebab tu belum daripado Allah Taala mempejekan mato kito, cabut roh pado bade, dikato roh ore panggil ruhul hayat. Roh kito yo ado duo, ore panggil salih ruhul yaqazah. Ruhul yaqazah ni, pah yo tubik di kito duk tidur tu. Tubik duk ngiga, gotung ngiga kau ni, pah mari yo masuk kelik pulok. Ha, tu ore panggil ruhul yaqazah tu. Sebab tu lepah pado kito bangun tidur, kito ucap, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Dan kito puji kepado Allah Taala wi hidup kito semulo. Dah, apo namo ni, lepah ba'dama amatana. Ha, lepah pado kito mati. Ha, yo seolah panggil mati doh. Roh yang kito tubik gi tu. Ha, tapi roh tu yo kembali masuk pado bade semulo. Ore panggil ruhul yaqazah. Adopun hok seore sedaro mati saat itu, itu ore panggil roh yang tubik pado becek pado bade. Ha, bilo becek pado bade, yo tok hidup lah. Hok tu ore panggil ruhul yaqazah tu. Ha, ruhul hayat ore panggil. Ha, oleh demikie tu samo-samolah kito ucap terimo kasih kepado Allah Taala banyok, buleh kito duk, buleh hidup lagi, buleh make lagi, buleh minum nikmat-nikmat dio. Yang penting sekalinyo, wi kito banyok amal ibadat. Pah nok sepenuh amal ibadat, tok lain tok buke, sebagaimano sedaro pa telah menjelah doh saat ni, dengan mengajilah. Dah, tamboh-tamboh ngaji ni fardu ain teke atah palo masing-masing. Baiklah fiqah, baiklah, apo namo ni, tasawuf, baiklah kito kato, segi apo namo ni, usuluddin. Pah semuo tu tok lain tok buke tigo perkaro tu yang penyokong di belake beralang dio ialah di antaro dah Al-Quran, Al-Hadis. Ha, dah, baiklah. Hari ni nyo sebenar gilire kitab Matlain Badrain, dah, Badraini, pah tu kitab Penawar Bagi Hati, pah tu kitab Hadis Muhimmah. Jadi ambo tukar kitab, wak kitab tafsir. Apolah kito tinggallah kitab Matlain hari ni, Kito jadi mari musola. Mugo kitab yang tigo tak jadi duk baco tu. Nah, tengok maso pun banyok doh. Kito baco kitab Penawa Bagi Hati dengan hadis muhimmah hari ni. Tukar deh. Ha, wak hok ni setukar, hok ni tak ado tukar apo. Yang sebenar hari ni Matla'in deh, kitab Penawa Bagi Hati, hadis muhimmah. Minggu depannyo Tafsir Nurul Ihsan, deh, apo, Aqidatun Naji, lepas tu Jawab Marhub. Ha, tak apolah, kito baco duo buah ni, gosok pun golek ke duo buah doh. Lamo kito tinggal kitab hadis muhimmah, kito mari baco Penawa, lepas kito ikuti dengan hadis muhimmah. Ha, Matla'in kito mari ikut semula lah. Ha, tukar kitab deh. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, kitab yang keduo yang sebenar ni, tapi hari ni kito mulo tok yang pertamo lah. Deh. Ha, kito mari ngaji kitab Penawa Bagi Hati. Ha, deh, penawa tu kito reti lah. Tue yo tok namo come. Samo ado lah kito sakit tak sakit, yo penawa ni yo buleh make sokmo. Ha, buleh make sokmo. Tak supo kito tahu ubat. Ubat ni dio tak ado penyakit nok make tak leh dio. Deh, jadi bahayo pulok. Ha, tu penawa ni walau sakit tak sakit, yo buleh make sokmo tu ore panggil penawa. Sebab yo namo penawa bagi hati. Lebih-lebih lagi, kito hati duk dale sakit. Ha, maksud sakit sini, sakit ni pesak rumoh sakit tak temu lah. Gapo nyakit dio? Ha, nyakit takabur. Sombong lah. Nyakit riak, ore pi wak amal dengan menunjuk-nunjuk, mengendeng-endeng. Lagi pulok ujub, mai perase amale banyok. Dan lagi pulok ore panggil apo namo lagi di antaronyo, deh, ore panggil apo namo sum'ah, ha, tu yo lah tu. Kato gapo nok wi demo puji. Deh, ha, tu ore panggil semuo tu deki, ha, tu ore panggil masuk dale karo sifat yang dicelo tu. Bak kito tu ado belako lah. Ha, ado tu ore panggil penyakitnyo. Ha, lepas tu nok tele ubat dio nyo, kito ngajilah kitab Penawa Bagi Hati, hok Syekh Qadir Mandili duk oyak deh. Untuk kito samo-samo beramal bilo ado penyakit yang tersebut. Baik, kito mari duk sambung dale pengajian kitab Penawa Bagi Hati ni, duk caro segi bab jatung deh. Ha, qalbun ore panggil atau qalbin. Pah mako qalbun tu ore panggil ado duo lah. Qalbun jismani tu keno pado seponga jatung pise tu. Dan qalbun rohani tu bendo yang tak napok tengok, tapi duk sakut dengan qalbun jismani. Dengan qalbun rohani itulah, hok kito tak napok tengok itulah dapat buleh kito kena akhirat. Yang kito buleh menerimo pengajare, duk ngajar, duk gapo ore nasihat dengan qalbun rohani itulah. Ha, yo tak napok tengok sungguh, tapi yo duk sakut di dale qalbun rohani, jismani sakni. Sabab tu kito manusio ni yo tak ado hati, yo ado jatung yo. Duk kecek hati-hati tu keno pado jatung tu doh. Ha, sabab tu ulamo beloh bagi qalbun rohani, qalbun jismani. Hati tu ore panggil pado asal, pado makno ore panggil membalik-balik. Tu hati sabab kito sekali berjuruh, sekali tak berjuruh, dan sekali malah, sekali rajin. Ha, sabab itulah Nabi kito berdoa, "Allahumma ya muqallibal qulub." Wahai Tuhan yang membalik-balik hati. Ha, dah, "Sabbit qalbi ala dinik." Mu tetaplah hatiku ni atas ugamo-Mu. Kalu buleh jemaoh gak sokmo lah Tuhe. Kalu buleh mengaji gak sokmo Tuhe. Kalu buleh derah Quran hari-hari Tuhe. Hari Jemaat Tuhe, 4, 5, 6 surah ku tak tinggal Tuhe. Mitok wi tetak lagu tu sokmo Tuhe. Ha, tu jange duk balik-balik lah hatinyo. Ni tekoh rajin 10 surah. Tekoh malah tak ado surah pun. Ha, tokse jugok lagu tu ore panggil. Nah, ha, tu wa ala ta'atik, dan mitok Tuhe duk kejap mato hatiku ni, wi buleh patuh taat kepado-Mu sokmo. Apo sajo hok mu suruh, apo sajo hok mu peretoh, yo aku buleh buat sokmo-sokmo. Sekadar kemampuan ku baiklah, hok wajib tu mateloh doh, wi rajin gatik ngan hok sunat tu ore panggil, apo namo ni? Ha, wa ala ta'atik ore panggil deh. Ha, tu kito duk baco di dale sujud tu deh. Jange tinggal tigo perkaro, yang pertamo, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Nombor duonyo, Allahummarzuqna taubatan nasuha qablal maut. Nombor tigo, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ha, ni raso ramai lagi hok tak ingat deh. Ha, tak ingat, kito wi ingat lah. Ha, ni jange tinggal lah sujud yang akhir, kito semaye sore diri, baco lah. Molek benar makno dio. Ha, tu ore panggil hati belako tu. Pas kito mari ngaji dah baru ni, dah, bilo tetak kalu kito kena dah kato hati ni, dah, apo namo ni, rohani kito atau qalbun jismani, tapi murad dale Quran duk sebut gapo tu keno kepado hati dengan makno rohani. Ha, oleh demikian tu kato musannif, lazimlah kamu keno jagolah hatimu. Kerano ado beberapo perkaro. Yang pertamo dio oyak baru ni, dah, yo suruh kito lazim suruh jagokan hati kito ni, kerano hati kito ni, dio ado pulok sifat kelakuan dicelo dan sifat kelakuan yang dipuji. Ha, bah kito keno jago, ambik sifat kelakuan yang dipuji. Dah, supayo sabar, Lagi pulok kito kato apo namo ikhlah. Lagi pulok tawaduk. Ha, tu dio panggil sifat yang dipuji. Sebut kato sifat yang kecelakaan ni, sifat yang dicela ni, ha, tu kito keno berjauh. Takabur, yo dok misal deki, deh, maroh, ha, dan lagi pulok dikatokan laginyo sum'ah, lagi pulok ujub, ha, tu ruponyo sifat ore panggil dicela. Tu duk di hati jugo. Ha, itu kito keno pisoh wi tubik lah, nok wi kena dio. Nok wi kena dio. Deh, sabit tu kalu kito tok kena dio, banyok-banyok ulamo pun duk sebut, man lam yakun nasiban min qaumin. Nah, sapo-sapo dio tok reti sebahagian pado ilmu tasawuf, dikatokan yukhafu alaihi su'ul khatimah, ditakuti mati lah jahat. Ha, ni sabit tasawuf pun kito keno mengaji, teritah dale hati kito napok gapo, napok gapo tu keno wi kena. Ni sifat dicela ko, ni sifat dipuji. Ha, deh, tu pabrik kito keno jago molek jatung. Nombor duonyo, kerano jatung ni pulok, katonyo Nabi, tepak tilik Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tidok tilik kepado rupo parah, dan takdok tilik pulok kepado harto bendo, dan tidok tilik pulok kepado tubuh bade gagoh, dan tidok tilik kepado keturune baik. Hanyo sonyo Allah tepak dio nok tilik, tepak dio nok balah, tepak dio nok wak kiro, wa innama yanzuru ila qulubikum. Ha, dale hati sore nu lah, dale hati nu lah, tepak Tuhe nok wak kiro sungguh. Nah, bade pun wak kiro jugo, tapi yang sebenarnyo di dale hati lah. Ha, sabab tu kito keno jago molek hati kito, tepak Allah Ta'ala nok balah, tepak Allah Ta'ala nok tilik, tepak Allah Ta'ala nok wak kiro. Tu yang Nabi royak. Nombor tigonyo, yo kato jatung tu pulok, gapo namo? Ha, ni baru masuk sini deh. Ha, baik. Lagu tu yo kato yang ketigo, bahawasonyo jatung itu rajo bagi segalo anggoto. Jadi anggoto ni sebagai rakyat ore panggil. Deh, hati tu sebagai rajo. Pado rajo yo pehe. Deh, rajo yo lebih, dio lebih ikut yo meretoh rakyat. Ha, rakyat ni ikut yo suruh sebab dio ni rajo. Pah nok wi reti sini kato musannif ni lazim suruh kito tu jagokan jatung kito, hati kito. Kerano duo tigo empat perkaro. Yang pertamo, nok wi kena dale tu ado tepak deh sifat hok tok molek, hok molek. Pah lalu yang keduo pulok, tepak Tuhe tilik wak kiro di hati. Nombor tigo, ialah dio kato sini, bahawasonyo jatung itu rajo bagi segalo anggoto. Ha, mugo anggoto dikato sebagai rakyat. Ra'iyah ore panggil. Dan segalo anggoto itu mengikut iyo, iyo segalo anggoto tu akan peretoh rajonyo. Ha, deh, ni rajo bahaso ni tok napok tengok lah. Tok supo rajo dale dunio. Ha, tu napok tengok yo peretoh rakyat wak gotu, wak goni. Deh, nok gi ke mano, yo pakak terimo gapo nga baik, sambut te nga come, sebab rajo. Kemudie, anggoto kito sebagai tujuh perkaro anggoto ni. Duo mato, duo telingo, lidoh sekeping tigo, dan lagi perut pak, parak limo, duo tange ne, duo kaki tujuh. Ni rakyat, rakyat. Nah, rakyat tu sapo dio meretoh kontrol dio? Rajo. Ha, ni sabit wi kena kato hati ni keno jago molek kerano dio rajo. Deh, pah duk berlaku bendo baik, berlaku bendo jahat di anggoto ni. Sabit di anggoto tujuh ni lah berlakukan bendo baik pun duk dio dan berlakukan bendo jahat pun duk dio. Oleh demikie, nok buleh berlaku dio tu, rajo duk ado lik dale. Rajo jung sang, rajo jung peretoh. Ha, kabak tu kito keno beringat molek, keno jago sungguh hati, yo kerano yo jadi rajo. Ha, deh. Bilo rajo tu, rakyat-rakyat keno turut dio. Dan apabilo baik jatung itu, nescaya baik segalo anggoto. Ha, deh. Itu dio panggil lazim dio. Deh hati tu molek, anggoto pun molek turut selalu doh. Ha, sebab dio rajonyo. Yo serupo ore pemimpin lah, dio ore pemimpin molek dale kapung, rakyat pun molek doh. Dio pemimpin tok molek, golek ke rakyat pun tok molek jugo. Deh, ha, sabab tu kito ore jadi ketuo gapo ni, bab-bab ugamo lagu ni kito cubo buleh keno wi ado sokmo. Deh, so hok ugamo Tuhe suruh, yang keduo pandange ore kapung tu, yo nati itah ore atah pado kito. Deh, yo nati itah, yo begitu sungguh. Pah kelik akhirat esok, sementaro nok tanyo makmum rakyat, yo tanyo ore ketuo dulu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Tiap-tiap kito sore yo keno ado tanggungjawab. Nah, pah tanggungjawab tu pulok keno ado di bawoh kito, yakni terhadap rakyat kito. Tok ime makmum yo lagu mano. Nah, tok nebe, tok mene tu makmum dio lagu mano, rakyat dio lagu mano. Nayok pulok, รอง nayok lagu mano pulok rakyat dio. Ha, ni sebab kito jadi khalifah gati uruse Allah Ta'ala di atah muko bumi, camping keno wi ado ketuo. Tapi ketuo ni tepak keno soal dulunyo. Ha, deh. Tapi bilo ketuo tu molek, golek ke rakyat pun molek lah. Tapi kalu ketuo tu tak molek, golek rakyak pun tak molek. Sebab yo duk tengok ita kepado tuo. Golek ke ore panggil. Ha, mako sini pun lagu tu. Nah, denge makno nok royak katonyo, dan apabilo baik jantung itu, nescayo baik segalo anggoto. Segalo anggoto tujuh tadilah jadi molek. Dan apabilo jahak iyo, apo namo, iyo jantunglah, nescayo jahak segalo anggoto. Anggoto pun jadi jahak jugo, dah hati tak molek. Yo gapo-gapo yo mari sini dulu. Nok mencuri, nok kato demo gapo, yo mari di hati dulu lako. Deh, nok tengok ore tino gapo, nok berlaku zina, hati belako duduk jadi rajo tu. Ha, deh tu nok royak kato duk situ belako. Kemudie bilo hati tu molek, nescayo anggoto pun molek lah. Deh hati tu jahak, anggoto kito pun jahak lah. Sabit keno jago wi sungguh-sungguh hati. Hati mano? Hati denge makno qalbun ruhani tu. Ha, deh buke qalbun jismani. Ha, terbaik. Sebdo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ado royak. Inna fil jasadi mudghatan, iza saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, ala wa hiya qalbu. Dah, hadis ni rawahu syaikhan, anin Nu'man ibnu Basyir radhiyallahu anhuma. Hadis ni sahih lah. Dah, daripado syaikhan. Dah, ore Bukhari dan Muslim. Yo terangno bahawasonyo ado di dale tubuh itu. Ha, di dale tubuh bade kito ni lah, Nabi kato. Dah, bahawasonyo ado di dale tubuh itu, yakni tubuh bade kito ni. Sepotong. Ha, sepotong situ dio panggil setoko lah. Dah, sepotong makno setoko daging. Ha, setoko daging. Dah, di dale tubuh kito ni ado setoko daging, ado sepotong daging. Apabilo baik iyo, iyo hok kato ado dale tubuh kito sepotong daging ni, nescayo baik oleh tubuh itu semuonyo. Ha, kalu hati kito baik, hok lain pun baik belako. Ha ni Nabi tugas diri dale hadis dio. Deh. Ha, tu sabit kito keno jago wi hati tu baik sangat. Ha, deh. Dan apabilo binaso iyo, iyo sepotong daging hok dale dado tu lah, denge makno hati qalbun ruhani tu. Kalu yo baik hok tu, lagu mano baik? Ha, denge bawo wi ado sifat tawaduk, ado sifat qanaah, ado sifat pulo dikatoke sifat ikhlas. Dah, semuo bilo gi ado sifat hok molek 10 perkaro tu. Dah, hok kito sebut dale kitab tu, apo, tue kitab Penawar sebut tu. Taubat. Dah, takut ke Allah. Zahid beci kepado dunio, lomor 3. Lomor 4-nyo sobar. Lomor 5 syukur. Lomor 6-nyo ikhlas. Lomor 7 tawakal. Lomor 8, dah, apo namo ni, redo denge, lomor 8 kasih kepado Allah. Lomor 9 redo denge qada Allah. Lomor 10 ingat mati. Ni 10 yang dipuji ni. Ha, yang dipuji dah suk di mati, kerano kito suk di mati. Tengok sore sano. Ado apo dale dio tu? Modal dio banyok, banyok tu. Nak ke kawe anok-anok duk ngaji tu, kato setengoh tak ado keno niat tak apo doh. Oh, dio anok tak ngaji, nok duk lepas semaye pun dok doh. Ha, sabit kito perlu nok ngaji sangat tu. Suk tak ado arah, Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Habih malah, habih malah. Tapi dio tak ngaji ugamo pakai dok doh. Engkau tak ado duk dengar apo. Neh, ha, sabit tu kalu anok tak ado bantu ratik, jariah-jariah baso saye ratik gak, gak torok modal banyok mano, tak ado gapo doh lah. Neh, ha, tak ado gapo, yo duk kecek suk-suk. Sapa jok di mengusung, sapa jok di semaye, sapa duk di kubur. Neh, mu tengoklah aku ni, aku duk teruk dale dunio. Neh, ore pakat duk gi ngaji belako, aku duk buah di gere. Ore pakat gi ngaji belako, aku gi ke lauk. Ore pakat gi ngaji belako, aku duk buah di keda kopi. Ore pakat duk gi ngaji belako, aku ngangguk burung. Teruk, mu jange buat lah, apo aku ni, aku teruk doh. Aku nok pese ke mung. Lagi tak ado kambuh ku, mu jange gi deh. Mu tengoklah aku duk wapo ore dale ni. Sepiknyo rumoh ku. Neh, pah lagi hepek pulok denge apo namo ni? Ha, denge pape yo sekeping. Napok lube luah 1000 tange, demo sumak lagi. Aku teruk doh, mu tengoklah tolade aku, mu jange wi jadi serupo nge aku ni lah. Ha, tu yo duk pese, yo nyato doh. Kato yo tak ado amale. Turun mari di rumoh dio tu, gi sejik tu pun. Yo ngepek habih cakak doh. Aina tazhabuna biha? Mung wak gi ku mano? Aku tosi gi, aku celako. Bunyi suk-suk. Tapi kambing lembu kuba tu dengar lah. Kito tak dok dengar. Kipo ni amale tak dok, amal tak dok, amal tak dok. Duk kato lagu tu. Ha, yo duk kato ai, apo ni? Ha, nu wak gi ku mano? Ha, di antaronyo, aina tazhabuna biha, wailaka, mung celako, ku celako. Duk lagu tu. Ha, tu dio panggil, aina tazhabuna biha, mung wak gi ku mano, ku tosi gi, aku takut. Tapi takut pun yo keno gi semato doh. Nah, yo keno gi semato doh. Tapi kalu hok molek gak, qaddimuni, qaddimuni, cepat, cepat, bangak, bangak, gaduh, gaduh. Aku nok rasoke nikmat dale syurgo, dale kubur dale bele doh. Oh, tu hok molek, meme tu hok molek. Nah, dio hok tak molek duk celako, tosi gi. Tosi gi pun keno gi jugok. Ha, tu di antaro dio. Ha, sebab tu, nah, kito jago molek lah hati kito saat ni tu. Kerano Nabi kato jadi rajo. Segalo anggoto, kalu baik, baiklah hok lain. Kalu jahat, jahatlah hok lain. Ha, deh. Dan apabilo binaso iyo, deh. Ha, apabilo binasolah iyo, setokoh daging tu, nescayo binaso oleh tubuh semuonyo. Ha, bilo punohke rajo hati tu, punoh habih doh lah. Ha, pemimpin deh. Ha, tu di antaro. Pah tete keadae ni di Palestin. Ha, ore hok pembesar tu jadi yo punoh. Punoh lah. Ore lain nok wak yo tak leh doh. Ha, dio duk sokong, duk sokong, tak dok beradu lagi. Padahal dio tu jahat, ha, jahat punoh habih hok lain, pakat turut dio habih. Tu rajo ore panggil. Ha, ni pah tu rajo, jadi kito nok napok lagu tu lah. Mak ado ni deki ko ore, mengupak ko ore, mengacung ore, make taro ore, kato ko ore, deki ko ore, raso sombong, raso lebih. Ore panggil cukup gi ado tu, tak dok apo-apo. Ha, deh. Ha, sebab itulah keno jago wi molek. Jago, jago. Nabi tu mano? Ala, ala, beringak, beringak. Ha, sebab Nabi tu, ala innal jannata huffat bisyawahati. Deh, huffat bil makarihi. Beringak, mung jago-jago. Syurgo ni adolah duk likung dio bendo hok nafsu tak kene. Hok nafsu tak setuju ni, duk mengaji ni, nafsu setuju dok? Dok. Ha, dok tu ingak molek lah weh. Denge makno nok royak kato, duduk di dale kato likunge syurgo. Ha, deh. Apo nafsu kito tak kene, tebang lawe bene jugok. Deh, ha, baco Quran nafsu tak kene, jemaoh nafsu tak kene, sedekoh-sedekoh, ha, tak kene, apo sedekoh mayat-mayat tu tak kene tu. Deh, tapi kalu ado kene, menjadi satu kebaike untuk lambe dale kubur. Sebab Nabi kato lagu mano? Irhamu, kesie belahlah kamu, ala mautakum, ke atah ore mati. Mu keno sie ke dio. Ha tu. Sielah ke dio deh. Irhamu, kesielah kepado ore mati, ala mautakum. Sie saat ni tu bis sadaqati, denge sedekoh. Ha tu kito dekoh semaye mayat, telo duo ute, duit 100 kok 50, atah kemampuan kito tu. Tu yo lah tu ore panggil deh, untuk kito nok jadi saing teme yo dale kubur tu denge amale kito sedekoh. Hok demo tokse tak dok apo ni, dio kato demo duk dekoh mayat Nabi tak dok buat. Hok tu Nabi suruh tu. Tokse dekoh duit tak apo, dekoh kain. Deh, tak dok apo lah. Tokse dekoh kain, dekoh mah. Ha, bagi mah lah sikok sore. Nok tu kan. Doh mah banyok sangak deh. Nabi kato wa illa, dan jiko tiado. Ha. Nok dekoh tak dok duit. Deh, tak dok, kito ore susoh, kito kato mitok ore mari semaye belako weh, tapi dekoh yo ore susoh, demo tahu belako. Deh, di kampung kato dio setaro mano setaro. Tak apo. Nabi kato, kalu raso wa illa, dan jiko tiado wajada, yo nok dekoh tak dok ado dapat duit. Lagu mano pulok? Fal yusalli, mako hendoklah kamu semaye pulok. Hok semaye mayat tu hok wajib, fardu kifayah. Semaye gapo? Semaye teme tepak ulamo tanggung. Ulamo tanggung semaye teme tu pulok. Untuk semaye ni menjadikan teme di dale kubur. Ha, sebab itulah bagi-bagi ore mati, waroh-waroh tu gak, deh. Ha, kito nok dekoh tak dok doh. Ha, tapi tulung semaye weh, dah dio tek namo sekie-sekie deh. Ha, namo mak dio ni, pah tu pok mek dio namo Kelesong. Ado apo lah. Ha, tak dok duit jugok nok dekoh semaye dio. Ha, tak dok apo, sekadar mitok tulung. Tak dok apo. Ha, tu ore panggil di antaro. Yang duduk die muluk tu. Suruh. Napok-napok demo ore panda-panda sikit. Ha, deh. Ha, ore tak, ha, pa tulung semaye sikit, pa, semaye dio. Apo tu? Nok teme dale kubur. Hok tokse, tokse semato doh demo tu. Fa usalli pun tokse, kunut pun tokse, Sayyidina pun tokse, wa bihamdih pun tokse. Tak dok jenuh doh hok tu tu, dok weh tubik. Okey. Ha, tu walaupun hadis tak gagoh mano pun, kito buleh qada amal tu buleh. Ha tu Nabi suruh. Dio tak leh nok sedekoh, ha, kito buatlah apo caro, so semaye teme pulok. Ha, yo semaye teme yo penak sikit. Hok caro akmal dio gak, ha, sudoh kito takbir sajo ku semaye hadiah duo rakaat. Lepah tu sudoh waladdallin baco wa ilahukum. Ha, deh. Ha, lepah tu satu ayat lagi, apo namo ni, dale surah tu Baqarah buleh satu ayat situ. Deh, ha, lepah tu baco Qul Ahad sekali, lepah Qul Allah belah. Tu kak ayat tamu lamo, lamo dio ngan maye hajat. Ha, lepah kak doh, solat doh. Ha, deh tu ayat tu, penak sikit pado semaye lain lah dio tu. Hok akmal, tak ado akmal gak, kau dah Fatihah tak ado lupo doh ore panggil. Ha, tu di antaro deh. Ha, tu baik. Dio sapa situ habih kiro selalu doh. Dan lagi dio kato jago, jago. Ha, tu ingat, ala innan nara, sesungguhnyo nerako ni huffat bisyahwati. Nerako ni bendo duk likung hang nafsu. Hok nafsu setuju. Quran dengan ngupak mano sedap? Sedap ngupak. Hari ni ngupak buleh doh tigo kali ni. Quran dok lagi. Yasin baco lagi tak leh? Yasin. Dok lagi, biar tak doh. Bejik. Baco doh. Minggu marai. Ha, tu. Yo kure-kure jemaat tu keno buleh limo surah. Yasin, Waqiah, deh. Ha, surah tu apo namo ni, Kahfi, lepah tu surah tu Dukhan, lepah tu lagi surah Tabarakallazi. Ha, tu limo surah tu keno wi ado. Selawat Nabi buleh 45 kali musim wasbah. Ha, tu baru buleh duduk. Dah ke? Habih bi malah selawat tu, dio buleh 40 kali. Sebab ado janji dale hadis, sapo dio selawat ke aku cukup 40 kali, ore ni adolah doh apun segalo dosonyo. Ha, tu buku beringat belako tu. Ala innal jannata huffat bil makarih. Ala innan nara huffat bis syahwati. Nerako duk likung bendo hok cocok ngan nafsu. Sergo hok duk likung dio tu, bendo hok nafsu tak keno. Tu kiro tengoklah. Mari sini Nabi kato, hati ni setoko dagoh ni, setoko daging ni, nah, sepotong daging ni sebagai rajo. Ha, bilo dio baik, baik segalo anggoto lain. Bilo dio jahat, jahatlah anggoto lain. Bilo dio punoh, punohlah anggoto yang lain. Ha, lalu tu Nabi kato, ala, jago-jago. Dah. Dan iaitu gapo namo tu? Hok Nabi suruh jago-jago tu ialah keno pado sepotong daging sak ni dale tubuh tu lah. Dah. Ha, jago jatung. Ha, dah. Jago hok kato sepotong daging yang ado dale tubuh bade manusio tu, gapo namo? Jatung. Maksud jatung di sini buke jatung serupo pise tu dok. Hok tu qalbun jismani. Jatung dengan makno qalbun ruhani. Hok ye duk sakuk, dah, duk hubung, duk jeliro di dale qalbun jismani. Bendo tak napok tengok. Ha, seperti kito duk misal lah dah. Ha, misal ore panggil pelito duk ceroh tu. Diri pelito tu ore panggil qalbun jismani. Ceroh pelito tu ore panggil qalbun ruhani tu. Tapi ye duk sakuk dale pelito tu, kekuate dio tu. Ha, bilo banyok wak, yo ceroh sikit. Bilo wak dio rendoh, yo kure sikit. Kito pun lagu tu. Nah, kalu ime kito tu kuat, ha, tak rok, gagoh. Kalu ime tak rok, ha, tak rok. Ha, tu ore panggil qalbun ruhani, nok royak tak leh. Tapi yo sakuk te dengan qalbun jismani, banding ngan pelito duk ceroh tu. Diri pelito duk bulak tu qalbun jismani. Bendo napok tengok. Qalbun ruhani tak napok tengok. Kekuate cahayo tu. Ha, kuate cahayo tu, rema cahayo setaro mano tu. Ha, tu di antaronyo deh. Ha, tu kan. Pasal ore hok napok molek gak lah. Tak adok lah. Maso tak adok luwe rasung. Adok luwe kau duduk hari-hari dengan ibadat Allah Taala. Melainke make minum tido yo. Allahu Akbar. Kito ni tak leh duk sore piye huje mano, nok gi buah puah. Mano tu? Huje-huje tu. Nah, leh duk, tak nero tido puah nok gi cari gu sikit. Tu kito. Nok tepisoh ambik Quran wasbah duk pah, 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 dok gi cari. Ado gi cari buah apo dok kato lah. Mung 2 patoh, ku 3 2 patoh, mung 4 5 kelimoh, ku 4 5 kelimoh tu gak manyok lah jadinyo. Kelik-kelik nu luho nu. Pah luho pun ore komak sudoh lah kodoh. Pah sipe mandi baru komak. Ha, lepah tu sipe nok tido hari Ahad. Muai ช่อง 7 สี ทีวีเพื่อคุณ. Kito tengok muai pulok doh. Ha, tu duk jadi kalu ore tak pikir habih dengan bendo-bendo hok tak dok rego ngan akhirat ore panggil. Ha, tu di antaro tu apo tu? Hati belako tu ore panggil duk kontrol tu. Ha, sebab tu kito keno jago molek. Dah, habih dio katonyo. Ha, lalu tu dio katonyo, dah. Maknonyo jago-jago dan iaitu kato sepotong daging tu ialah keno pado jatung. Dan apabilo ado baik jatung tu sebab puco bagi baik segalo anggoto. Ha, dio hati tu molek, kaki tange pun molek jugok. Nah, lebih oleh demikie tu, nah, apabilo adolah jatung tu sabab bagi baik segalo anggoto tu. Nescayo wajib atah kito, kito ore mukallaf ni lah. Wajib gapo tu? Wajib syarak lah. Wajib kato Tuhe teke tu. Dan nescayo wajib atah kito, kito ore mukallaf, bersungguh-sungguh. Ore panggil loghat Arab, ore panggil mujahadah. Bersungguh-sungguh pado membaikinyo, baiki lah. Hok tu kato, fa aslihu baina akhawaikum. Hendok mu baiki antaro duo saudaro kamu. Ore panggil tak baiki kalu tak bunuh. Ha, sabit Nabi kato, nah, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnyo ore berime ni saudaro lako-lako. Jange duk baloh, jange duk baloh. Oleh demikie tu, kalu mu ado baloh lebih kure, fa aslihu baina akhawaikum. Hendok mu keno baiki. Ha, deh, baiki nge caro gapo? Ha, baloh buku gapo? Baloh bek mano? Ha, baiki, jange duk baloh nge lagu tu. Sebab baloh gi mati nge lagu tu, tidok buleh masuk syurgo. La tadkhulul jannata qati'ur rahim. Tidok masuk ke dale syurgo ore baloh ni. Ore tak hubung silaturahim ni. Ha, sabab tu kito jange duk baloh. Deh, yang penting banyok benar selo ni baloh, ha, kamu lah. Oh, pandai Yahudi deh. Ha, ore pai banyok, banyok baloh. Pak ore mati pun ado jugok nge sabit dio pun. Ha, tu ingat molek deh. Mu jadi pucoh pecoh beloh tu nge kamu tu banyok. Kito ingat molek. Ingat gapo? Ingat daripado redha qada Allah Taala. Fa'alul lima yurid. Apo sajo Tuhe buat, yo bendo tu ake berlaku lah. Ha, Tuhe buat nge kehendok dio. Ado apo wi kemas situ. Kito dah berime doh, qada dan qadar, baik dan jahat, iman dan kufur daripado Allah. Apo sajo nok keno atah aku, benih Allah, aku seroh kepado Tuhe. Sebab dio belako kontrol. Bah, nok baloh di tu mano? Ha, tegur demo, doh tigo kali demo tak kecek, ha belah. Kito wadu. Dek demo, alah saloh tu esok-esok. Kito ado apo lepah denge Allah Taala. Sebab apo tigo kali doh. Tapi berat-berat pun tak apo, sene akhirat. Sene akhirat. Ingat gitu sudahlah. Lah ni berat sungguh nok tegur demo weh, demo tak kecek ni. Kito masuk demo tubik keda kopi. Berat, tapi tak apo mu gi tegur, tegur. Cukup tigo kali, tak ado apo mu lepah denge Allah Taala. Ha, tu sabit Nabi kato, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mu takut Allah Taala, kerano ore takut Tuhe ni, mudoh-mudoh dapat ore panggil ore bertuoh. Ha, deh. Apo si Nabi kato? Deh. Apo namo, nescayo wajib atah kito bersungguh-sungguh pado membaikinyo, baiki hati kito tu. Ha, deh. Baiki dan memeliharonyo, jago. Ko jago lembu kambing kuba nyo dak make bare demo tu. Bendo berdoso. Nok pehero sangat jago wi baik. Ikat wi come. Deh, jange duk wi make bare demo. Jange duk berok atah mozek demo. Jange duk ngenak nane me demo. Jago wi sungguh-sungguh. Sebab ni yo tak lepah akhirat esok. Yo duk wak tak lepah gitu. Deh, wak wi jadi nyakit ti jire, so doh mati sesok nok gi di pade mahsyar, yo bakik denge kaki kudung, tange kudung. Tu wak wi jadi hati sakit hati sedaro. Sakit hati weh, make nok die demo, nok getoh demo. Duk berok dale rumoh demo. Royak pun tak reti. Okey. Samo dio tu weh tak halal kito tak gi minto maah, mati esok-esok kudung-kudung. Pah keno gi bayar pulok. Bayar bilo? Lepah daripado jemote siratal mustaqim. Jadi jemote sirat ni lepah tu nok masuk syurgo. Tapi tak leh masuk lagi, keno bayar caro hok mu duk lekat samo-samo anok Ade. Mamak denge Doloh, Doloh denge Cik Mak, Cik Mak denge Using, Using denge Topa, Topa denge Uak, denge Nua. Duk ado tu, ore panggil tak lepah keno caro tu. Ha, sabit samo taro nok caro den, baik kito caro sini selalu dah. Hok napok duk baloh, kito tegur lah. Hok napok nok kelahi, kito tegur tigo kali, demo tak kecek, lepah denge kito dah. Dio nge Allah Taala di akhirat esok. Hok ni payoh sekali nok buleh masuk syurgo di akhirat esok. Bendo wi sakut nge anok Ade ni ore panggil. Ha, deh. Ha, sebab tu ore panggil jago molek, dah nok pero. Ni apo tu? Membaikikan hati mung dan mung keno jago dan memeliharonyo, jago hati. Jago tu daripado kebinasoe. Nok jadi punoh, ha, deki. Punoh yo raso sano. Deki so ni so dio tu hukum hare. Nombor 2 doso besa. Nombor 3 make amale. Allah duk pero dio pade tu. Neh, deki ni doso besa doh, lagi hukum hare doso besa, make amale pulok doh. Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Hasad deki ni make amale. Nabi wak banding make amale tak napok tengok ke bendo maknawi. Tapi Nabi nok wi napok bagaimano mu tengok kayu keno make di api. Kama ta'kulun narul hataba, bagaimano mu tengok kayu keno make di api. Habih setambung, setambung. Amale mu lagu tu. Ni duk pero dio, duk pero dio. Habih keno jago molek. Pah kito keno wi kena lah deki. Deki tu gapo? Deki tamanni zawali nikmatil ghair. Cito dale hati nok wi hile nikmat yang ado pado saudaro. Nikmat tu samo ado hok dunio, samo ado lah hok akhirat. Demo jual aku, kito tak leh nok duduk doh. Cito dale hati tak seh berlaku keda demo. Tu deki lalu doh. Demo jadi buleh ตำแหน่ง. Kito cito dale hati demo jatuh ตำแหน่ง. Ha tu yo lah deki tu. Oh, ni banyok bena nah. Doh banyok-banyok. Napok demo nego naik tage. Kito cito tak seh berlaku. Ha, tu nok royak. Napok anok demo buleh sok bantu พยาบาล. Kito keluh kesoh dale peruk. Ha, tu deki tu. Keno jago, keno beringat tu. Ha, tu beringat, yo duk dale hati hok tu doh. Yo duk dale hati bendo tu. Ha, ado sema dio tok molek dio, anggoto punoh. Ore tapa-tapa ore takabur tu. Mari sipak pongoh, sipak pekai, mari takabur, napok demo nok litah pado dio, tinggi palo ai pado dio. Masuk dale kapung tok tanyo dulu, pan, pan, yo doh lah. Anggoto gi selalu denge hati sing lah tu. Hok tu duk tapa ore takabur tu, sombong-sombong tu. Duk mari lagu tu doh tu. Ha, doh yo penuh doh, yo tek ore. Doh penuh lagi, bunuh pun ado. Tengok Habil nge Qabil buku gapo deki tu. Sapa bunuh, padahal kito kiro tak dok gapo duo beradik betul-betul. Habil pun tubik kok Hawa jugo. Qabil pun tubik kok Hawa jugo, duo beradik แท้ๆ. Tapi tok lepah pado tigo perkaro, yo duk tok puah hati. Aku nok bunuh ko mu Habil. Ha keno, mung tu ore duk sebuk namo somo. Jange gak goni weh. Keke sebuk namo, keke sebuk namo kawe, demo tok sebuk, yo mari deki jugo. Ku tok puah hati, ku nok bunuh mu. Sebab gapo? Mung ni ore sebuk namo somo. Jawab Habil kato, pah nok wak lah mano? Mugo aku jenih ore raso kecek nge ore, nego nge ore. Ore pah tego nge aku. Mu tu sombong nge ore. Aku tok caro, aku nok bunuh. Nok bunuh luar gapo? Mu tino jangok. Ha, hok gu denge aku buleh ke mung, hok gu denge mung buleh ke aku. Pah hok gu ke aku jangok. Aku nok bunuh. Weh, nok wak lah mano, Habil kato. Hok tu unde-unde tu, he. Tok suruh nikoh lagu tu, oh tok caro aku nok bunuh. Ha, tengok tu. Deki tu. Pasal lagi gapo? Pasal lagi buku gerbe. Gerbe hok Habil diterimo, gerbe hok Qabil tok terimo. Nok bunuh jugo, akhir bunuh mati. Tu nok royak weh. Pah pasal apo buleh Yusuf demo tauk le telago? Pasal beradik-beradik anok Yakub belako tu. Kerano apo? Kerano Yakub saye kepado Yusuf. Tek-tek Yusuf, tek-tek Yusuf. Kito ni yo kato kalu tok we Yusuf tok leh duk doh. Ore kito tek-tek lah ni. Kalu dok ado datuk ni ku nok naik tok leh ni. Kalu dok ado datuk ni aku tok leh nok kembe dale kapung ni. Pah nok wak lagu mano? Keno we datuk ni tubik dulu. Tidok ado semok nge dio. Ore tuo kato rimau duo eko dale kapung tok leh duk tu, duk gomo tu. Pah keno perabih seko je. Ha, situ tu. Walau tok wak di pun suruh demo. Ni dunio lah tu Yahudi duk main belako tu. Tengok adik-beradik molek Yusuf. Nyo ajok, nyo suruh minto kopok-kopok tok wi cekak, tapi gak ingat beradik-beradik. Aku make di rimau, ayoh kato. Tak po, Yahuda kato rimau ko jekoh yo. Yo handai sungguh, rimau mari jekoh lari selalu doh. Tapi tok gitu, buke rimau, yo rimau doh, yo nok bunuh. Tapi denge takdir Allah Taala tauk le telago tok mati. Tu nok royak buku po deki yo tu. Abih tu besa, duk taruh dio ni besa. Nah, Muhammad yang dibuat oleh, apo namo ni, di antaro dibuatkan, apo namo ni, Dajib bin Lasa, buku gapo? Mek anok ke besa ni. Nah, wa min syarrin naffasati fil uqad. Mek anok ke besa ni, nah, balut, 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 tikai denge jarum, tikai denge besi taje. Doa caro japi, caro dio tu, he pun bui. Gi tauk kak nge Nabi, sakit lamo mano Nabi. Tu deki belako tu, Dajib bin Lasa ore panggil. Pecoh rahsio tak apo, Jibril royak, Muhammad, mu duk sakit tu, demo wak nge nak mung tu. Ha, tu nok royak wi. Bo tu suruh Ali gi ambik. Ali ambik mari pak tengok. Buleh kato gambar pantung duk tikai cocok denge jarum. Nabi duk pedih nyocok lamo mano. Dah ke? Akhir sekali, Nabi sia. Dah, ha, bilo sia saat ni, jawab Sayyidina Ali kato, Rasulullah, ambo gi bunuh dio tu. Tu kafir Yahudi tu. Babo Palestin lah ni, tok nok kecek Nabi tengok tu. Cari jale ke dio. Dah, kemudian lalu tu lah bo dio mitok nok gi bunuh, Nabi kato belalah. Aku sia-sia doh, sihat-sihat doh. Hidup lagu tu lah Tuhe balah di akhirat esok. Tu Nabi. Kalu buleh masuk Isle, mujurlah. Tu tengok Nabi perangai dio. Kito salah gi menengok kan, oh, ore wak denge nak demo ni, berambut hite hube tak ado lagi ni. Tuai kukuruh, mato sina-sina sikit-sikit tinggi-tinggi kukuruh ni. Jauh pakai baju sakuk. Ha, ku napok doh kito pun. Ginilah, tok nenek tok bomo wak selalulah. Hatta klik dio hal, ha tu kito. Nabi dok. Hu, molek sungguh akhlak Nabi deh. Sabit Tuhe buleh suruh tiru sangat tu. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ha, sesungguhnya ado bagi kito ni Deh, ado sore contoh mano Nabi lah paling molek sekali untuk kito nok ita dio. Allah, ni sepepe huje mo ni penutung. Kito susoh gapo, Nabi susoh lagi, 3-4 hari tok make apo. Neh, kito duk nati kerak boto nok bantu, tok bantu lagi berah. Neh, demo nok dekoh, demo takdok dekoh. Toksoh gapo, sobarlah. Ado ubi kayu, make ubi kayu dulu. Nok wak lah mano? Okey. Ha, Nabi lebih susoh lagi, 2-3 male takdok bare apo, make apo ni. Sobarlah deh. Ado mendekoh kito alhamdulillah. Deh, sabab tu keno berdoa tek, jange wi sesok dedek. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. Doa ni so dale 10 hok Nabi tok tinggal. Nabi tok aji tinggal doa ni nayuk ding weh. Ni doa ป้องกันตัว, doa selamak bade. Demo duk selik 357 bede sebelah tu ป้องกันตัว jugo ni. Geno banyok bilo sangak weh, tok leh kawe beringak lah ni. Hok tu ป้องกันตัว bahaso zohe. Ni ป้องกันตัว bahaso maknawi. Deh wak goni pun duhe tok jago. Ni mitok Tuhe wi jago ni. Penutung bawok lah doa ni. Nok turun tanggo, nok gi mano. Buke ป้องกันตัว sajo. ป้องกัน pendengare daripado bendo hok tok molek, hok Tuhe lare. Jadi Tuhe jago telingo kito tok wi dengar bendo derako ngan dio. Dan mato kito Tuhe jago tok gi tengok bendo doso ngan dio. Dan jago bade kito selamak, takdok sakit deme, ore nok wak apo tok leh. Allahu Akbar, comelnyo. Kato tok seh lagi takdok aroh lah. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. Jago pulok tok jadi kufur. Tok jadi jatuh ugamo, mitok Tuhe pulok doh. Taro Nabi duk mitok lagi, cubo kiro molek gak pok mik. Pok mik dok pek tok nabe. Masuk lalu lah tok nabe tuo mudo pun supo lah tu. Tengok tu. Lepah tu والفقر, dan mitok Tuhe jauh pulok daripado sesok dedek. Ha, ni piyo huje gini mo dedeh sungguh lah weh. Jange wi deh pata tumo. Sapa ko dedeh duk kerak nati ore sedekoh somo tok leh, Nabi tok kene jugok lagu tu. Gi mitok dekoh ko ore takdok nok make. Buke, buke, buke. Ha tu, والفقر, sapa sesok dedek ni, Nabi tok wi jugok. Mitoklah doa ngan Allah Taala. Tu penutung deh, duk dengar baik, puak tino pun baik. Ni larak nok make piyo huje kerak, takdok, nok mitok dekoh ngan demo yo. Nok bute, pah bute tok leh nok bayar. Nyo ana weh, nasi bukuk weh, nati bayar naik mara. Pah mara mu kijo malah. Tok leh bayar jugok. Pendek kato lah kapus butih hute kito belako. Allah, tu muflih tah dunio ore panggil. Ha tu bawok doa ni, bawok doa ni deh. Insya-Allah Tuhe tok wi sesok. Buleh make พอใช้กินใช้ได้ ore panggil. Ha deh. Ha tu ingak molek. Lepah tu akhir sekali, اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر, mitok Tuhe sepok jauh daripado azab kubur. Pasal tengok mati gi kubur lah tu. Ado apo-apo doh, tok rambuh takdok rato, mari doh, mari doh. Mulo-mulo malaikat rung mari dulu. Hei, mu tulih lah amale mu. Tulih nok ambik gapo, yo kato kale takdok tu jari mung tu. Ni jari ni nulih. Lepah tu kertah ambik mano Mungkar Nakir? Kertah kain putih mu soyok tu. Pah dawak, dawak alio mu. Tu samo taro من ربك nok mari. Tok tulih berah, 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 berah. Tok lamo mano kebajike takdok banyok. Beradu berah sudoh 10 minit yo. Tulih jahak pulok. Aku tok seh tulih. Geno, banyok berdoa. Ha geno berdoa sangak, aku tok tahu. Kato gitu lalu. Ore ngaja, aku tok ajing. Tok ajing pun gi. Lalu gi patah. Pah maye be, koh-koh nyo gi, koh-koh nyo dok. Ha tulih, tok seh tulih malu, tak apo ku tengok tukak ni. Baru tulih. Oh, lamo tulih. Mugo banyok. Tobak-tobek pun dok. Oh, lah ni ore dah aja gapo lafaz tobak ke? اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، فاغفر لي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Tigo kali pah subuh tadi, tigo kali pah ngorek semale. Ikuk mati sie male. ยินดีต้อนรับ أهلا وسهلا مرحبا بكم. Tu serego tu. Tapi tok seh. Buleh tok ingak lagi deh. Alah, pah buleh main. Nak-nak minggu duk baco tu. Nak-nak minggu duk royak. Ha, tu apo tu? Jale nok wi kito keliru, nayuk, keliru. Baco dio Nabi ado berjanji siap. Ado satu hadis lagi kato, yo tulih. Tulih siap lalu naik bejik. Deh, ke lauk ike di kubur. Tuhe takdok tinggi mano, hite hawa-hawa, hite manih. Gapo? Lepah pado nerako jadi ahli syurgo. Keno baco sokmo lepah tigo kali maghrib, lepah tigo kali subuh. Satu hadis. Tulih namo ahli เป็นชาวสวรรค์. Allahu Akbar nyo. Tu bejik tu pun supo lah tu. Dah ke buke bejik ni sore, bejik tu pun supo lah. Kak moh kak ayah dio belako lah tu. Nok amal bilo lagi ni ore pi amal lai pisik. Ni tak apo mujuh mati sakni keno hari Jemaat. Ha tu, bo lepah hok tu gi malaikat mari selalu doh. من ربك. Tu dok keno nanyo tu, keno nanyo tu. Ha, Nabi kato sekare ni mayat akan soal lah. Tak ado apo-apo. Ha, deh. Apo tu kalu ore duk ngajar, duk royak peringat, tak ado apo lah. Mu tak soh duk takut gapo lah. بلا خوف ولا فزع. Mu tak soh duk menaling, tak soh duk takut gapo. فإنهما خلق من خلق الله. Kerano malaikat Mungkar Nakir ni supo ngan mung yo. Daripado tak ado, pah tu wi ado, tapi Tuhe jadi daripado cahayo, mu jadi pado tanoh. فإنهما خلق من خلق الله. Mu tak soh takut gapo lah. Malaikat keduo ru Mungkar Nakir ni supo ngan mu yo, makhluk pah tu jugo. Oleh demikie mu jawab lah, الله ربي حقا ومحمد نبيي والإسلام ديني, apo namo, والقرآن إمامي, والإسلام dah. والإخوة, apo namo, dan akulah saudaro Isle. والإخوان إمامي dah. والإخوان إسلامي. Limo perkaro tu jawab. الله ربي حقا ومحمد نبيي والإسلام ديني. Nah, والإخوة, apo namo ni, إسلامي. Lepah tu, والكعبة قبلتي والقرآن إمامي. Limo perkaro. Peringat kepado kito ore hidup ni. Ha, dio pun mugo ado ime ado ke, pang, pang, pang jawab. Lepah pak pai ado gapo lah, kau duk sene dale kubur. Mari ngan pelito, mari ngan ceroh, ngan gapo, ngan baung sego, wak, wak, wak. Aduh lah, sedaknyo. Pah tanoh, พี่จ๋า, deh, beleh จ้า, tanoh lah. Oh, ขออยู่กับ beleh, สำหรับเราเป็น beleh นะครับ, beleh รู้ไหม, ni tanoh ni, deh, kakak beleh berak, kakak berak, tok nebe. Kerano tok nebe rajin dale dunio amal ibadat. Oh, tapi kalu jahat gok, กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง aku benci mung, aku benci mung. Pau, yo hepek jugo. Nga telisih gitu. Penutung duk gitu. Rapak cik lah rusuk. Pah nok tulung sapo dio? Hello, นายกดิงช่วยดิฉันด้วย ดิฉันไม่ไหวแล้ว Nok tulung dio. Nok tulung dio, buat boleh. Okey. Assalamualaikum, tok nebe mudo, tok nebe tuo, kawe teruk doh ni. Tulung, tulung, tulung. Nok tulung dio. Kau tahu dah من ربك situ lah tu. Ha, ni bekale tak ado Quran semaye male. Ha, tu di antaro dah. Ha, baik tengok dale ni pulo. Ha, tu kito buh situ munasabah ngak ado ore mati sini penutup hari ni. Dah, wi samo-samo penutup pun supo lah. Bagaimano ambo duk kato sakni Nabi kato, كفى بالموت واعظا. Mung cukup pi mati sore เป็นบทเรียน bagimu. Tak lamo mung pulo. Ha, deh. Pah mung pulo kalu mung tak ado bekale, apo gok nok jadi? Ha, tu keno mikir. Ha, sebab itu duo perkaro. Banyok amale, nah, lepah tu apo namo ni, tobat kesalahe denge Allah Taala. Ha, insya-Allah ore ni duo perkaro ni yo. Duk sesa-sesa mitok kelik atah dunio pun duo perkaro ni. Sesa nok banyok amal ibadat, ha, yo mitok kelik nok wak amal ibadat dan nok bertobat nge Allah Taala. Sesa pun duo tu. Sesa tak ado banyok amal ibadat, sesa pulo tak ado tobat denge Allah Taala. Tu yo buke belah perkaro dok, duo tu yo. Ha, dah habis itu, baik. Dan yang keempat pulo, bahwasonyo jatung itu tempat taruh bagi segalo sifat kepujie. Allahu Akbar deh. Jatung tempat sipe taruh sifat kepujie. Yo duk dale ni. Sifat ความต้องการ Allah Taala nok sifat ni, sifat sobar. Deh, sifat zahid. Yo kito yo galik-galik tak ado bekal nge akhirat ni, tok nebe, kis dunio ni. Dunio yang menggalik-galik ko akhirat tu, ore pai keno wajib keno beci tu. Tak ado nok bekal akhirat nge sebab apo? Duk sibuk nge dunio. Dah ke? Nge gotu, nge goni, nge gotu, nge goni, lepah buah ke gitu ke gini. Tak ado bekal. Ore ngaji, ore jemaoh, ore Quran, ore zikir, ore berdoa. Kito dok lako-lako. Sebab apo? Duk sibuk, duk sibuk. Tak ado. Ha, tak ado ore panggil dah. Yo nok misal gapo sifat kepujie ni? Seperti iman. Ha, tu. Iman tu lah. Gapo iman? Qasdun, apo namo? Ha, iman ore panggil tasdiqun bil qalbi bima ja'an nabi. Ime ni bendo yang baso ngaku dale hati kito. Bima ja'an nabi sallallahu alaihi wasallam, akan bare yang didate oleh Nabi Muhammad. Hok Muhammad royak gapo? Kito keno, apo namo ni, keno terimo. Ha, tu ore panggil iman. Pah iman duk mano? Duk dale hati. Lepah tu, buke kato semuo manusio ado belako ime. Ha, ni tempat ni. Nah, yo duduk di dale dado, beloh alih kiri, หัวใจ hati. Mako ime duk situ tu. Ha, bilo duk situ sakni, kepado kito manusio, buke semuo ore. Hok Tuhe wi tu pulo bagi hok dio kasih. Dan yo tok kasih walau tengok bini Nabi Lut, sudoh pai. Dan yo tok kasih tengok pok Nabi Ibrahim. Anok jadi nabi rasul อันดับสองในโลก dunia dan akhirat. Tapi พ่อของมันแหละ พ่อของท่านศาสนา Nabi Ibrahim เป็นไง เสียชีวิต Takdokศรัทธา ko Nabi Ibrahim. Takdok. Tue pok nah. Tengok tu. Sebab tu buke manusio semuo ado ime. Tuhe bagi ketentue, bagi kelipoh kenio dio nok wi sapo dio. Tengok bini Nabi Nuh. Kena kepado Nuh tutuk laki, yo tok kena rasul lagi nabi. Dan anok Nabi Nuh namo Kanaan, yo kena kato pok, yo tok kena kato nabi rasul. Sebab Tuhe takdok wi ime kepado dio. Ni nok royak kato ime dale hati kito buke ado semuo manusio. Yo wi kepado semato-mato hok Allah Taala kasih kenio nok wi sapo dio. Sebab itulah tok nek be keno baco kali sehari ambo dok royak tu. Hanyo. Hei, baco apo? Boleh. Kiye rukun maye kiye. Ya muqallibal qulub hok no. Hok nok wi tetak mato hati dale amal ibadat, hok ni nok wi terimo kasih ko Allah yo wi kito ni. Manusio ni sepenuh bumi tapi buke dok wi belako, sebab ime dok di hati. Bilo dok di hati, manusio ado belako hati tu. Tapi hati denge makno ime, hok maksud ado kepercayae ni, buke yo wi belako. Dio wi tu semato-mato lipoh kenio wi sapo dio. Yo wi kepado mereko hok dio kehendok. Tek fak kito dio wi ni. Ha, bilo wi ni sebagai ore panggil tando anok koci syurgo doh. Sebab itulah kato-kato ulamo, membacolah sekali sehari, Alhamdulillah ala nikmatil Islam wal iman, wa huma min a'zamin ni'am, wa kafa bihima minan nikmah. Surat apo kali Thai doh. Ha, dio bacolah. Pado asal tok baco lako tu. Ha, tu nok habih keno jago molek hati kito, kerano ime duk sipe situ. Ha, ime duk sipe situ doh. Pak ime buke sebagai ado belako kito yo. Ha, tu baik. Dan yang keduo dikato lagi tepak sipe makrifah. Makrifah ni yo bereke doh denge ime. Ore panggil makrifah ni, yo ado duo. Ado makrifah khasah, ado makrifah amah. Makrifah amah ni ore panggil cayo hari akhirat, cayo ko Allah, cayo qada dan qadar, cayo daripado rasul, cayo kepado malaikat, cayo pado kitabullah. Ne perkaro ni ore panggil ime amah. Ado ni semuo. Apo doh? Walau tok maye be apo, tapi ime amah tu ado doh. Ime khasah ni payoh. Mai perasae. Wak amal kerano Allah Taala, gerung nge Allah Taala, takut nge Allah Taala, hebatnyo Allah Taala. Deh, kasih nge Allah Taala, cinto kepado Allah Taala, Rasul, Nabi Muhammad. Ni makrifah khasah ore panggil hok ni. Tuhe buke wi belako lah hok ni, walau ime amah doh belako doh, tapi hok ni ni. Yo tengok buleh mari tu, duk pande tu, Tuhe wi tu. Rugilah tok mari, rugilah tok ngaji. Ha tu, rugilah tok Quran, rugilah tok zikir. Ha tu, yo napok-napok tu ore panggil makrifah amah tu. Ha, makrifah khasah ore panggil tu. Ha deh, duk taruh mano weh? Duk taruh dale ni jugok. Ha, sebab itulah ore panggil makrifah ni akhirat takdok tape nge gapo. Ceroh, pelito bo doh sapa. Royak syurgo, ceroh napok. Takdok gale sikit habuk. Ime dok ado, makrifah dok ado. Ha, ni taruh mano? Taruh sini ya. Kecek pulo alam barzakh, gi gali-gali mayat buh le tanoh, kambuh-kambuh. Tapi le tanoh tu Nabi kato le kubur tu, deh, satu kebun daripado berapo kebun syurgo. Satu parit berapo parit nerako. Cayo supo nge suluh napok Allah. Tapi gali tok napok. Ni ore panggil makrifah. Duk taruh mano? Taruh le jatung. Dale qalbur rohani ni. Mari kacau mengaji, huje tok huje. Ingat tok, pahalo Tuhe nok balah. Napok tengok? Tok napok tengok. Ime duk suluh tu. Tu makrifah tu ore panggil. Ha, tu ore panggil makrifah. Yo taruh beloh lek kiri jugok. Habih keno jago molek. Jatung ni tepak taruh sifat kepujie, kato dio. Deh, dan laginyo pulo tawakal. Tawakul tulah. Uruse semuo kito kijo ni, deh, kito serohlah kepado Allah Taala. Nok jayo tok jayo, seroh kepado Allah. Tu kiro panggil kito. Ni turun tanggo tok haji baco, cepat wak lah. Turun tanggo sejik, turun tanggo mano-mano pun. Jago mano wak mai? Tok ebe. Wak mai. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Suruh perah lipah. Allahumma inni a'udzubika min iblisa wa junudih. Sedak sikit jale, kito tok nge Tuhe selalu doh. Nok jadi lagu mano ku seroh kepado-Mu lah Tuhe. Ha, tu dio panggil tawakal pun, yo duk di dale ni jugo. Ha, deh, duduk di dale hati ni jugo. Ha, sebab itu kito nok bersorak nok gapo deh. Ha, وشاورهم. Bersoraklah kamu. Deh, tengok Tuhe suruh. Padahal kalu zame Nabi, hei, tak bersorak tak apo, Nabi cukup-cukup doh. Tuhe wi belako doh dio. Tapi Tuhe suruh Nabi bersorak lagi. Sebab sorak ni besar. Satu sunnah Nabi, ibadat bersorak. Tapi sorak pun jayo tak jayo tu, kito keno فتوكل على الله tu. فإذا عزمت, bilo kito azam mutus siap doh. Ado apo weh, jado apo namo ni? Nah, madani ore nok wi doh. Ado apo? Sapo dio nok gi ambik weh? Ha, tu pa dio atau be mak dio, tigo ore nok gi ambik. Tak ado apo doh, sorak siap belako doh. Ha, tak ado apo. Ha tu, فتوكل على الله, mako mu seroh Allah Taala. Ha, nok jayo tak jayo tu seroh pulo. Jange ชัยโยแน่นอนได้แล้ว. Jange, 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 jange. Apo nayuk-nayuk ding, yo wi sorak semuo อบต. Ingat molek. Nah, sorak tu pak kito gi pak panggil mari sorak. Satu sunnah Nabi lagi ibadat. Nah, فإذا عزمت, kemudian mari azam putus doh. เจ้าหน้าที่ belak gapo gitu gini. Ha, lalu فتوكل على الله. Kito seroh kepado Allah Taala, jayo tak jayo. Pak tak jayo, tak ado apo. رضيت بالله, ku puas hati nge Tuhe. Sebab dio Tuhe. Jayo pak, alhamdulillah. Ha, โครงการ ni besar yo, keno beli kambing seekor weh, buat jamuh ke jemaah. Deh, tak ado apo-apo, ใช้ได้. Pak jayo ore panggil. Tu nok royak kato wi duk situ. Mano? Tawakal duk mano? Duk dale ni. Ha, duk dale, kito ngaji tawakal, yo ado rukun tawakal pulo doh. Ha, tauhid, kelakuan, amal, yo ado tigo pulo doh. Ha, kecek tak ado payoh tawakal, kito pak jayo, ชัยโย, jayo doh. Ike banyok buleh hari ni. Alahan sebutir dok. Piye ike tak ado? Oh, tak ado jale. Nok panggil tawa tak ado jale. Nok panggil dio make nasi sideh mak, tak ado jale, tak buleh. Ha, sapo dio buleh tak leh? Habih tu tak leh buleh pun رضيت بالله. Puas hati denge Allah Taala, buleh alhamdulillah. Okey. Ha, ni mato ore mati tu, mati male. Ha, tu. Ha, alhamdulillah. Tu tak keno tu, patut tu. Yo buke dio tu. Ore mati kito tak alhamdulillah, tak keno bok jadi. Yo keno innalillah tu baru keno. Ha, mato mati doh cek lah bilo semale mati tengoh tidur. Alhamdulillah. Kalu dengar ore dio sepo muju yo mati dio. Tu nok royak wi deh. Tak keno cong lako tu. Ha, tu tawakal duk situ jugo weh. Dan reda. Ha, reda ni puas hati. Ha, ni puas hati ni payoh ni. Puas hati nge bare Tuhe letok. Sesok. Kalu milih pulo tak buleh. Kalu gi ke lauk pun tak ado buleh. Doh ke? Tu reda, reda ni ore panggil bendo hok Tuhe letok atah kito gapo, kito keno puas hati lah. Habih tu keno wi ingat رضيت بالله tu. Aku berpuas hati bertuhe denge Allah. Ikut dio yo nok letok gapo. Mugo dio yo tuhe yo segalo perkaro. Yo ni فعال لما يريد. Deh, yo buat apo hok dio kehendok. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Tuhe ni apobilo yo hendok sesuatu perkaro nok wi ado, ado. Dio tak wi tak ado, tak ado. ما شاء الله كان. Nah, ما لم يشأ لم يكن. Apo-apo bare Tuhe kehendok, bendo tu ado lah. Tapi dio bare Tuhe tak kehendok, لم يشأ لم يكن. Bendo tu tak ado. Pah? Duk gi bose mano? Sabit kelimoh رضيت بالله ni keno wi sokmo yo. Wi sokmo yo. Bendo pak tak puas hati, oh, hile wi bek jatuh. Ayenyo paduk ngepek sapo dio? Piyo wi jatuh tu? Itu tak lain tak Allah Taala lah. Apo? Kito cari rato doh tak temu. رضيت بالله. Duit dah 4,000 lebih belah رضيت بالله. Aku berpuas hati denge Allah. Yo Tuhe ku, yo duk kontrol ku. وبالإسلام دينا. Apo sajo denge Isle suruh, aku semuo reda. Ni Isle suruh mengaji malah. Isle suruh tutup aurat tokse. Isle suruh pakai apo namo baju lego-lego tokse. Apo mulut ngaku Isle ko mano? Ha, ni makno رضيت بالله وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Aku puas hati pulo Nabi Muhammad jadi nabi ku. Hok Nabi suruh gapo, hok Nabi royak gapo, hok Nabi lare gapo, hok Nabi pate gapo. Kito keno tiru dio, mugak kito tu ngaku doh وبمحمد نبيا. Oh, habih kelimoh bejik hok ni. Sapa hadis kato وجبت له الجنة. Wajib bagi syurga, wajib dah. Wajabat apo? وجبت له. Wajib baginyo, bagi ore baco رضيت بالله. Dah, apo namo? الجنة. Wajib syurgo lah. Allah. Pah hari ni apo kali Tok Ebe tuo ni? Dok kali sebut Tok Ebe mudo. Dok kali sebut Nayuk Ding. Yo jauh yo gi pah Mekoh ni. Nayuk Ding kubu lah tanyo apo kali baco hari ni. Lekha tak ado mari. Yo keno tanyo ketuo-ketuonyo. Nah ke? Ha, tu nok royak Tok Ime tak ado. Ha. Tok Kotek baco telkeng, panje telkeng Tok Kotek tak kelik lagi. Ha, apo pipi tak tahu, ado kelik lagi tu. Yo, aba-aba nok baco talqin star weh. Ha, tak gi doh wak lah anu. Dok ke? Tak royak pun tak ado apo. Tapi buleh tahu sakni kerano dio royak. Tak kelik lagi ni. Bakali huje ni. Dio tak talqin panje. Ha, tu nok royak wi deh. Ha, tu baik. Bacolah baco Nayok Ding pun baik, Lekha pun baik. Nah, beme dio pun baik. Bacolah ya. Nah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Banyak tu yo. Banyak mano ikut. Tapi hok ประจำชาติ kito lepah maghrib tigo kali, lepah subuh tigo kali. Hok tu hadis suku pulo. Loh, tigo empat perkaro Nabi doh royak tu, kalu mu baco sokmo, adu-adu mati. Apo mati hari ni ni. Nah, lepah tu di pade maso esok-esok nu, Tuhe kene, Tuhe redo. Kana haqqan 'alallah an yardahu yaumal qiyamah. Tuhe redo ke mu hari kiamat esok. Akhaza biyadihil yumna ilal jannah. Nabi mek tange kane gi buh dale syurgo. Pah, tak se lagi tak ado aroh lah. Wak amal lah weh fok tino. Fok jate rama tak ingat lagi ni. Okey. Ha, tu dio baiklah ke ingat kato pasal kito nok buat, tak ado gapo lah. Ha, tu makno redo, puah hati ore panggil. Deh, pakai dak royak sokmo doh. Redo ni Allah Taala sampai dale syurgo duk nok lagi. Sah tak sah? Apo lagi keredoe dale dunio lah ni. Masuk pak fok kito masuk dale syurgo belako doh. Deh, padahal dale syurgo jamue nafsu ni fiha ma tashtahi anfus. Fiha ma tashtahihil anfus. Dale syurgo ni bendo pujo oleh hawa nafsu doh belako. Tapi walau bagaimanopun Tuhe duk tawa dale hadis qudsi, maza turiduna. Fok mu rama-rama duk dale syurgo mu nok gapo namo lagi fok ni? Mu duk nok gapo namo lagi fok leh? Ike layu ko? Ha, nok ike kite, nok ike kakak lagi ko? Ko fok tino nok mah lagi ko? Mah 18. Mah 10. Nok gapo namo lagi? Tak dok royak nok go tu, nok go ni, go ado belako doh. Ha, wa ka'san dihaqa. Deh, wa kawa'iba atraba. Apo kebung, ore tino jangok-jangok, suai-suai. Labu susu baru tumbuh bulak-bulak. Palo สีชมพู buke สีดำ dok. Allah, tengok tu. Hok lo ni สีดำ belako doh. Muko tuo. Pak kecup buleh sipo dek belake, mak oh. Umur 70. Tapi Tuhe royak jugo takut nge kecup itu pade lah mek yoh. Oh. Yo royak jugo. Tak dok po yo kato, wa kawa'iba atraba. Umur samo. Bulak-bulak labu susu. Nok wi fok jate ni keliru. Ha, tu nok royak wi taro tu nah ming. Lepah tu wa ka'san dihaqa. Mu nok gapo kakah mah. Tuhe cede belako, mah 10, mah 40. Tapi walau bagaimana begitu sekalipun, Tuhe tera tanyo fok ahli syurgo duk dale syurgo doh, mu duk nok gapo namo lagi? Aku wi belako doh kepadamu. Fayaquluna, kato ore duk dale syurgo, ridhaka, keredoe engkau. Tengok tu tinggi redo tu. Duk dale syurgo. Kalu kito tokse tak ado apo doh. Aku tokse Tuhe. Tuhe tak wak tubik doh tok nebe. Tak wak tubik doh. Tak apo lo ni kito jadi parung wak malah po ore tubik. Nu dok doh dek nu muko buleh, nok wi buleh masuk yo bosenyo. Ha, tapi nok wi buleh masuk tu keno cuci sining ni. Jange duk deki, jange duk takabur, jange duk ujub, jange duk maroh, jange duk dendam, dah, jange duk ado riak. Ha, jange wi ado sifat ni ni. Sebab tak leh masuk dale syurgo demo ni. Ha, ni sabit kato musannif, beringak, beringak, hati tu adalah rajo segalo anggoto. Dio tak molek, anggoto tak molek lah. Ha, apo? Tepak hati pulo, sipe tepak makrifah duk situ. Sipe pulo ime pun duk situ. Sipe pulo tawakal pun duk situ. Dan selagi pengetahuan ilmu duk dale ni jugo. Ilmu duk dale ni jugo. Habih dio nok jual tak leh. Tidak apo namo, iman tak dapat dijual beli. Apo-apo sajo pun rego tak leh beli, tak ado rego tu iman. Ilmu pun tak dapat boleh beli. Oh, kalu boleh beli ilmu, tak ado keno mengaji doh lah. Dah ke, bo napok demo banyok tu, minto babo sepanje mano kito nok beli sikit ilmu. Banyok yo tak luok yo banyok. Ado keno mengaji lagi ko ayoh long pondok dale, sikit ayoh long, ilmu tasawuf sikit, kito beli buleh 4000 kok alih. Ni tak leh beli pasal duk dale ni. Ayo, ilmu dunio tu buleh beli. Buleh beli po dah. Ha, buleh beli denge mano ore panggil. Dah. Ha, sok lepah. Tak lepah pun beli buleh yo tu. Ha, demo tak ado dah mengaji. Ha, dak apo wik dah duit lah ni. Nok cuk pijat ek pijat tu gak banyok gak ni sikit ngaji dak lah mano pun lepah. Nah, hok ilmu baso ni nok beli tak leh. Nah, pah yo duk sipe mano weh? Duk sipe di dale dado jatung ni lah. Habih keno jago molek. Dah, mako patut sangatlah bagi pertaruhannyo, dah, yang seperti ini. Moleklah. Dah, iman, lagi puloknyo, dah, apo namo ni, redo, tawakal, hok yo duk misal sakni ilmu tu. Moleklah kito tepak taruh tu molek doh. Dah, bahawo, ha, dah, mako patut sangat bagi petaruh, Dah, apo namo, bahawo dipeliharo akan dio, akan jatung tu lah, daripado segalo kelakue yang dicelo. Ha, pertaruhe lagu ni ni ore panggil apo namo ni? Dah, ore panggil yang tarik kito gi pado syurgo Allah Taala. Taruh molek, taruh sifat sabar, tawakal, deh. Ha, taruh pulok redha dengan Allah Taala, taruh sifat kasih kepada Allah Taala, taruh pulok sifat tobat dengan Allah Taala, ha, sifat takwa dengan, taruh. Kerana sifat ni yang tarik kita gi pada syurga Allah Taala. Sifat deki takabur ni tarik gi pada neraka. Pah kita nok mano duo ni? Ha, sebab tu kena wi kenal lah mano ke hok molek, mano hok tak molek. Yo duk sini lako-lako. Hok tak molek pun mari sini jugo, takabur pun. Deh ke? Sete duk tak sujud lagu tu. Sabit itulah, yo ado satu ketiko yo gi kecek dengan Nabi Musa. Yo kato, "Musa, aku ni kalu raso aku tobat dengan Tuhe ni, adokoh Tuhe terimo tobat ku? Mugo aku ni kafir dengan dio. Pah tu kalu aku gi tobat dengan dio, istighfar dengan dio, sesa dengan dio, adokoh Tuhe terimo?" Oh, jawab di Musa, "Tak apo, aku nok tanyo Allah Taala." Mako Musa gi tanyo Allah Taala lah. Dio kato sete ni nok masuk Isle semula lah, yo mengaku kato dio saloh gini, gini, gini ni. Kemudian Tuhe jawab ni, "Aku terimo. Tapi syarat yang mulo-mulo sekali, suruh sujud kepado kubur Adam. Sebab mu ni punoh dengan Ade. Buleh mu tak sujud kepado Ade, kafir mu. Pah mu nok masuk semula, mu nok tobat istighfar, yang pertamo sekali, mu gi sujud kepado kubur Ade, pah ku terimo mu." Oh, yo kato, "Ku tak jong samo sekali, ku nok sujud kepado Adam." Duo kali yo tak terimo. Sebab apo? Yo duk pege yo lebih situ tu. Yo tak jong, dio pasal tak jong ni sudoh goni weh. Duk raso dio lebih, dio ni tinggi, dio ni power tinggi, yo deki ngan Ade buleh masuk syurgo, yo tubik luar. Pak Ade ni jadi ngan tanoh, jadi pado api, boh, ku tak sujud. Jong jugo relo jong masuk nerako, tak tobat jugo. Ha, Tuhe pun, deh, ujie daripado sete, doh mu nok masuk sangat, mulo-mulo sekali, ข้อที่ 1, mu keno gi sujud kepado Adam. Tapi tok seh sujud, gi kubur sujud. Ha, tu nok royak katonyo deh. Kerah takabur dio tu, tak ado mugo lain apo tu. Sifat sombong dio tu. Habih kito kayo, kito ado ตำแหน่ง, kito ado ilmu. Jangelah hino demo. Jangelah wak tak paka demo. Demo kecek dio bendo baik, kito keno ตอบรับ. Walau demo koli kito, walau demo ore kerjo kito, walaupun demo ore tak ado ilmu, tapi demo royak molek. Keno ตอบรับ molek. Ni awak kito pah li atah duk takhi si mu si piah-piah jugok. Puok bawoh royak, lapih ni royak aku atik. Alah, mu ngaji banyok mano aku ni, ai, tok mene aku, นายก ku ni, aku tok guru ni. Tu ke takabur sete ni. Banyok bena duk jadi lu, pah li atah tu gak pande li ilmu sereh li bawoh. Tu takabur tu. Wa ghamtan nas, ore panggil menghinokan manusio. Deh, dan lagi dio raso lebih, raso sombong, dio hino manusio. Ni keno keba molek, dio panggil takabur. Sete gi punoh buku ni. Allahu Akbar, dio sabit keno jago molek kato musannif deh. Jatung tempat tilik Allah Taala, keno comel sifat-sifat molek. Pah rajo pulok dalam jalan tubuh adalah hati. Ha, dio molek dio, molek ore lain, dio jahat, jahat ore lain. Deh, pah pertaruhe kato dio ni, sifat taruh molek ke pujie dio misal doh deh. Ha, empat limo nekaro. Habis tu baik. Dan lagi pulok kato dionyo, seperti ini bahawa diperokan dia akan jatuh pada sifat kelakuan yang dicela. Ha, sebut kato bendo hok dicelo oleh syarak, kito jago molek lah. Nyo mari takabur, kito tawaduk. Mari sifat tomok, ha, kito keno qanaah. Yo ado semo. Mari pulok rio nok wak amal nunjuk ngan demo. Mari pakai ikhlas pulok. Yo ado gulawe belako. Mari pengah wak amale nok mengenai wak amale raso banyok, aku buleh mari ngaji semo, aku buleh sedekoh, aku buleh Quran. Tu ubat yo apo lah tu? Yo ado gulawe belako. Mari wak amale nok menunjuk, Quran pun nok menunjuk wi demo dengar. Nah, sedekoh nok wi demo tengok. Yo keno mari dengan ikhlas. Nah, ha, mari sombong ngan demo, mari raso sombong ngan demo. Nah, hino demo. Ini keno mari sifat ore panggil tawaduk. Mari raso tak cukup, tak ado belana doh, duk nok lagi, tomok, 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 tomok. Tu ore panggil, keno ado sifat qanaah. Tapi mari wak amal raso ni kito buleh buat, goni kito buleh buat, goni kito buleh buat. Male tahajud, Quran lagi, hari empat limo ne surah, buleh ngaji pulo doh, zikir lagi. Ha, kalu ku tak tulung tak ado jayo nu, kalu ku tak kiro nikoh tak ado jale mu. Ni aku lah hari tu nikoh kiro nikoh mu. Duk bakik. Tu gapo kito nok mati ngan dio? Ya. Ha? Ikhlas royak doh rio. Ha, ni gapo mi? Hok ni keno ingat taufik Tuhe. Petulunge yo kito buleh mari mengaji. Petulunge dio buleh kito sedekoh. Petulunge dio buleh kito maye tahajud. Yo tak tulung. Habih kito buat tu molek doh rupo ibadat, tapi ingat tulung dio. Dio tak tulung nok wak lagu mano? Ha, tu ore panggil taufik. Hok beraso tu ku, raso ku ning gini, hok tu ore panggil ujub. Dah, habih keno wi kena molek. Tak kena yo mari bendo ni. Dan mari pak kito tele ubak พารา mulo-mulo. Gapo พารา dio? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ha, tu พารา tu ore panggil. Ha, พารา tu. Tak pade weh duk mari-mari lagi. Ha, tele pulok พารา camu jambu. Deh, gapo? Ha, di antaronyo, وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. Kito baco tu pulok. Ha, hok tu pulok. Pah tak pade lagi weh. Kito baco di dale doa semaye mayak. Hok yang kepak. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. واغفر لنا وله. Balik belake lagi tu. ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ha, hok tu tu. Tak ingat lah tu ni. Tak suk gitu. Gapo? Keno jadi panje pake Melayu lah tu ni. Ha. غلا للذين آمنوا إنك رءوف رحيم. Ha, tu hok tu ore panggil buleh baco jugo. Ubak mari karo-karo usik-usik sete, kito gi baco tu lah. Di dale kito semaye mayak, apo namo ni? Dah, semaye mayak hok takbir yang keempat. Tapi kalu tak baco pun tak ado apo, hok tu yo sunat yo. Tapi takbir tu empat kali lah. Habih semaye mayak tak payoh. Sapo dio weh buleh semaye, tak ado keno tak terbuleh dah semaye mayak belako lah weh. Ni sapo dio buleh semaye mayak? Dio tak leh semaye mayak ko. Semaye ni pun tak tibo tu. Yo payoh hok ni lagi buat ado rukuk dah sujud. Allahu Akbar. Sajo ku semaye mayak lelaki, empat takbir, fardu kifayah, makmum kerana Allah Taala. Tu niat dio. Pas takbir yang pertamo baco Fatihah. Takbir yang keduo gak, اللهم صل على محمد. Takbir yang tigo, اللهم اغفر له. Takbir yang empat, perah. Ado apo? Nanti temi assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Wah, tubik tak sapu muko dah. Pas tubik jange duk lamak sangat, takut berah lade pitu. Keno bangak sikit tubik tu, nak wak tak karik. Apa-apa, ha, habih dah lah. Habih lagi mitok piyo. Yo goni ore nak sedekoh yo, kalu hute apo lagi mitok. Habih dio alik sangat, dio balik kau ni. Apa-apa, ha, habih lah. Telur duo hute, duit 100. Saya dah 2 hari uje dah. Ha, tu nak royak deh. Kalu dok nok, deh ke. Ha, kato saya tak ado pos sedekoh dio kelik. Tapi caro molek sedekoh ni kito ambik dulu, pas kito wi semula. Oh, tu baru molek, jadi milik kito molek. Okey dah. Anu apa? Tak jadi hak kito, kito tak usah. Ambik dulu ni banyok tak ado sebab tak nayuk-nayuk mo. Nayuk nak ambik apo je gaji maha dah. Dio nak ambik tak ado gapo hok dio, tapi nayuk ambik dulu, pas tok semula. Wi jadi milik dulu. Dengar tek penutung. Ni ore nak wi. Tu. Lepas tu milik kito dak? Dak ah. Asal. Ha, nak kito yang mustah. Ha, dekoh. Ha tu, kito ambik jadi milik kito, baru dekoh. Ha, ni tak seh. Apa, wi dah mana, wi dah mana, wi dah mana. Ha, wi dah mana, pak selalu lah. Ha, tu dio deh. Tu nak royak katonyo, keno panda-panda agak tu deh. Kito jamu sebentar, lepas tu dekoh kelik jadi kito dulu. Ha, tu habis kat tu deh. Dio katonyo daripado segalo kelakuan dicelo dan dijago pulok daripado seteru. Ha, ni keno jago seteru pulok weh. Yo duk dale ni jugo. Sapo dio tu seteru tu? Ha, lalu tu dio kato seteru di sini adalah di antaronyo iaitu syaitan. Ha, sete deh. Ore panggil hatu lah sete ni. Ha, ore panggil jan. Deh, hatu sete ore panggil. Kito manusio ni ore panggil al-insan, manusio. Ha, manusio ado hok jahak, pas jin pun ado jahak, ado gapo. Pas tu ketuo jin tu namo gapo weh? Ketuo jin yang namonyo Balqis. Ha, sabit tu jange duk tok namo. Ado demo tok namo tu. Cari tak temu pandai gi tok namo Balqis, rajo jin. Pakat anok pak cucu kito tok ore panggil, ha, Balqis, Balqis, rajo jin, rajo jin. Dak dengar dak? Habih tengoh-tengoh kitab-kitab yo lare tok siwi tok Balqis. Ha, tu nak sungguh bini Sulaiman pun, tapi belum masuk Nabi Sulaiman tu yo ore panggil namo Balqis dio. Janguk putih gapo deh. Namo Balqis tu panggil rajo, penghulu daripado jin. Hatu. Ha, tu. Balqis, rajo tu, rajo tu. Molek namo kito. Betok meyah lah, dak Fatimoh. Atau sitok tu mo tu pawe, Zainab, Umi Kulsum, tok se punyo dulu. Ha, tok apo? Balqis. Deh, rajo tu dah. Apo? Sedak panggil anok kito lagu tu. Dio tak mengaji sebutinyo tok belako kau ni deh. Habih nak ingat tu boleh weh, boleh cucu anok pun keno tanyo-tanyo ore katik. Ha, sekat tu lu deh. Sete yo seteru yang amat nyato lah. Mugo Tuhe kato doh, ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Tidakkah aku wak janji ngan mu, he anok Adam, Janji gapo? Ha, janji nok royak kato, deh, jangelah kamu semboh sete. Maksud semboh sete buke semboh tungge-tunggak, turuk dio. Yo tok wi ngaji, tok ngaji, tok suruh mo'oh, kito tok mo'oh. Yo tok wi baco Qure, kito tok Qure, tu ore pai semboh dio tu. Jange lagu tu. Pah yo teru kito duk ado dale ni. Pah teru buke sulit-sulit dok, Tuhe kato, "Innahu lakum aduwwum mubin." Sesungguhnyo sete ni, deh, seteru yang amat nyato. Buke kato duk sulit sepik dok. Nyato tere-tere selalu doh. Ha, tu nok royak tadi antaro deh. Sebab tu kito keno ingak molek deh. Ha, wallahu a'lam. Hok ni pun deh sikik jadi lah weh deh. Ko sebelah sebeta yo kitab ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, muko kitab hok kito ni tok supo nge hok demo tu. Kitab dulu sikik deh. Tok caro lepah daripado puok, apo namo ni, daripado ore tino Amirul Mukminin dio duk pikul pok dio tu deh. Duk pikul pok dio, pikul pok dio, pok yo nok make nasi yo suak, pok nok main gotu yo buak. Sayyidina Umar duk tengok denga yo duk royak tu. Deh, ha, kemudie yo nok gapo bui, fang apo budok lah. Pah jawab kepado Sayyidina Umar, tak ado doh, mu buleh tunaike hok ore tuo mu. Oh, yo kato jange kato lah buleh tunai lagi. Yo sebenar bendo tu tok leh nok tunai lagi. Pok aku ni yang penoh tok wi cito aku mati. Nok cito yo mati dulu. Panah paro mano kijo nok belo aku. Deh, kiaja harta-harta kito sapa tengok cuk ปริญญาตรี. Cuk ปริญญาตรี jadi พยาบาล, jadi ครู. Susoh yo pok duk kelauk, duk gapo, tapi denga anok tu gak Allah. Tu ore tino ni jawab. Munyai kato lagu tu Amirul Mukminin. Tok pade lagi ku nok balah pok ku. Deh, yo duk kijo ke aku, duk belo aku, duk pero aku. Pah bo ku duk galah dio, yo gi situ ku galah gi. Yo gi sini galah gi. Yo nok mai purung ku wak turung. Yo jadi nyanyok kelik. Pah dio tok penoh cito ku nok mati. Tapi kito ni penoh cito nok mati dio. Anok pok ni takdok yo kato. Cinto nok wi anok tu sega buleh jadi ore besa, jadi ore tuo. Tapi kito ni nok wi cito pok tu mati. Ha, yo ya. Sebab banyok perkaro buleh aku besa panje denga pok ku ni. Munyi kato lagu tu. Ha, tu nok royak Sayyidina Umar duk denga cerito hok kito duk ngaji dale qada baru ni deh. Ha, tu mari sambung sini pulok. Ha, tu takkalo tu deh, mari denga satu cerito pulok hubung kaite denga caro dale bab keluargo lagi deh. Tu baik. Dan telah mengeluarkan oleh Ahmad daripada Anas. Telah berkato iyo, deh, apo namo ni, Ahmad lah deh, Anas lah. Ha, telah berkato lah iyo, ya Anas adalah ahli bait daripada Ansari. Ha, ahli bait makno keluargo Nabi jugolah. Kato deh. Daripada Ansari, ha, puok duduk di Madinah. Hok mari di Makkah ni panggil Muhajirin. Deh, hok tu kato, "Ulaika humus shadiqun." Ore Muhajirin, ore Ansar ni, deh, ore yakhruju min diyarihim, ore tubik pado luar rumoh. Deh, ha, tuju dio nyo takdok gapo, yabtaghu fadlan minallahi wa ridwana. Nok cari kekayo Allah Taala, nok cari rezeki Allah Taala, takut duk Mekah Tuhe tok redo. Takut Tuhe tok kene. Sabit Nabi gi turuk gi, tingga anok, tingga bini, tingga harto. Kito nok tingga mai ngaji sejik seje tengoh tok leh. Payoh tok deh. Yo tingga siap anok bini. Tingga pulok harto, tingga kudo, kalu tingga kereto lah ni. Gi nge jari sepuluh. Tujue yo gi yabtaghu fadlan minallahi wa ridwana. Dio gi takdok kijo nge cari jale keredo Tuhe dan cari rezeki Allah Taala. Tu yo. Takdok mugo lain dok dio gi tu. Nah, ha, tu apo namo ni? Kalu duk Mekah takut tok kene. Mugo Nabi gi kito tok gi, ngapo tok kene gi? Ore ni Tuhe puji. Ulaika humus shadiqun. Ore ni lah ore yang sangat benar nok Tuhe puji. Ha, tu puok Muhajirin, ni puok Ansar, puok ahli bait, puok waris Nabi kito tu deh. Baik. Lalu kato kan, adalah bagi mereka itu ahli bait itu unta yang menuankan mereka itu atasnya, atas unta. Ha, jadi adolah ahli bait saat itu, yo adolah seekor unto, ha, apo namo, untuk muat bare. Ha, muat bare lah. Jame dulu deh, tengok pado apo namo ni, Sayyidina Abdurrahman bin Auf tu. Ha, ratuh-ratuh ekor, bahke ribu-ribu ekor unto bare menego. Ambik daripado Madinah nok gi pado negeri Syam tu, Allah, juk-juk unto. Tapi saloh tak de takbir ihram nge Nabi yo. Sudoh pak sale kane kecek nge Nabi, buleh dok Rasulullah, ambo nok bayar semuo bare duk atah unto kami ni. Gandum, saka, kito kato kalu bare-bare hok duk penego minyok gapo, nok niat fi sabilillah belako. Untuk nok bayar takbiratul ula. Oh, Nabi kato tak leh bayar maha takbiratul ula lagi. Ginilah Rasulullah, unto kami semuo jujuk-jujuk beribu ekor ni. Dah, beratus-ratus ekor ni. Kalu kironyo, kalu bayar, kalu wak niat fi sabilillah, ambo jua untuk wak bare tengoh, untuk wak jale tinggi ugamo Allah Taala. Buleh bayar? Tak leh bayar lagi. Pah wak lagu mano Rasulullah? Rasulullah kato, kalu kironyo dunio ni menjadi milikmu dan bare dale dunio jadi milikmu, mu nok wak bayar hargo mu tinggal takbiratul ula, tak pade lagi. Maha saro mano tengok molek molek. Kito rokok seteru, maha rokok seteru. Duk isak lah. Tengok ore duk komak tu, komak deh tu rokok bau. Ha, wadu, wadu, gug, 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 jale. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Allah, Allah, Allah. Komo bodok doh. Hok kok daun sakni ni. Hok tu malaikat duk lari tu nebe tu, dio busuk mulut. Malaikat lari 2 kilo, 2 mil. Ha, 2 mil maknonyo belah kilo tu, apo nayuk. Ma tu nok royak bau busuk mulut. Habih nok maye apo nok beruh sikit. Tue wak jeruk pun berahi, ring camboh pun berahi, pah beruh dok. Molek sujud semaye kali ngan demo, demo buko mulut, demo serok, kito buko mulut, hawa. Lebih pado mulut taisang lagi numbuk. Ha, hok tu sabab ugamo kato uzur, uzur jemaoh. Ore busuk mulut, busuk tue ni pakai tak keno jemaoh weh. Maye dio moh sore lah. Ha, tu nok royak wi. Buke huje karo dok jemaoh ni uzur. Bau busuk mulut pun yo lah jugo. Ha, pah malaikat pun lari, tak malaikat manusio pun lari. Dek busuk mulut dah, tak buh gigi, 6 bule 4 hari dah. Dak jale jugo deh. Ha, tu baiklah. Ha, tu menuwe ore panggil. Kemudie lalu tulah yo katonyo, menuwe atahnyo atah unto ni akan air. Hinggo katonyo deh. Apo namo? Hinggo katonyo kato unto lah. Hinggo katonyo kato Anas ni. Mako tetap kalo memande unto itu kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas royak lah. Ha, deh. Bilo unto sakni yo mande kepado Rasulullah. Bare yang muat di atah belake tadi banyok. Air dah belako lah. Pah bilo mato dio tengok kepado Rasulullah unto sakni tu, nescayo berhadaplah iyo, iyo unto kepadonyo, kepado Nabi. Mengadap lepeh lalu dah. Ha, ngadap gi lepeh cukup Nabi dah. Nanti ado akal ni. Yo mengadap sakni, hinggo tersukurlah iyo, iyo unto. Geboh palo pah bawoh. Jari pernah apo Nabi gitu ngan Nabi turun sujud, pas sujud itu. Ha, deh. Ha, keadaannyo unto tu sujud, supo ngan sujud dah lah. Betul ngan Nabi, pah tu sujud. Deh. Apo sujud unto tu? Antaro hadape. Deh, antaro hadape, apo nak? Antaro hadape unto tu. Antaro hadape Nabi tu. Mako berkato baginyo, ha, deh. Ha, mako berkato baginyo oleh segalo sahabat, "Ya Rasulullah." Ha, deh, tak ado dome tu. Mako berkato baginyo, ha, deh. Ha, apo namo ni? Oleh segalo sahabat, "Ya Rasulullah, ini benate yang tiado berakal sujud iyo benate bagi engkau." Unto ni tak ado akal pikir gapo, tapi sujud ke mu, ya Rasulullah. Ha, sahabat kato. Dan kami sekalie ini semuonyo mempunyoi akal. Ado akal pikir belako. Kan? Tapi benate hok kato tuwe air bare sakni gi sujud ke mu Rasulullah, tak ado akal. Fok kami semuo ni kato sahabat ado akal. Nah, ha, mako kasihlah, mako kamilah yang terlebih, ha, sebenarnyo fok kami ni, bahawo kami sujud bagi engkau. Yang sebenarnyo fok kamilah patut sujud kepado Rasulullah. Akal apo benate unto yo tak ado akal gi sujud. Fok sahabat ramai-ramai ni fok kamilah sujud patut ngan layok sujud Rasulullah. Hok tak ado akal kali. Nabi jawab ino. Mako bersabdo iyo, iyo Nabi, tiado patut, tiado patut makno tiado buleh lah, hare lah. Buke jatuh ugamo pulo dah. Tiado patut sekali-kali jiko seore manusio itu, bak tiado patut gapo, buat sujud iyo seore manusio bagi seore manusio. Tak leh sujud gi mari. Ugamo Isle lah. Neh, ore kito atah dunio tengok fok-fok tak ado ugamo ke, sekali benar nah, wak gapo-gapo sujud kaki. Ore sujud kaki, ore panggil habih lah. Kaki tepak hino, dahi tepak mulio. Nga Tuhe so yo buleh. Tapi ore dunio ni hok tak ado ugamo, napok ชัดเจน kato demo nok ko lebih, nok เผด็จการ demo, takabur demo, buleh. Ku nok wak kemu, nok wi kemu, mu keno sujud kaki. Ayo. Oh lah, esok-esok lah, bergando sekso lah. Deh, ore hok tuhe sujud kaki ni, Tuhe tak ado wi jale atah retok dah, pakai lepa dale nerako lalu dah. Lepa, lepa, fok tuo-tuo, fok jenih-jenih takabur ni pakai lepa dah. Fok luno tak apo jale jugo atah retok tu. Apo tu? Nok royak kato sabit tengoh kalo kitab kato, ore yang tak ado keno jale di atah retok, fok kafir. Keno tak jale dio. Kerano fok tuo-tuo sok jahak-jahak. Hok duk kato Nabi teruk-teruk ni, hok duk sujud-sujud ni, hok ni pakai lepa thok dah. Adopun luno, ha, luno jale, jale pun tak lepah, tak ado ime. Jale pun tu jugo. Habih dio kato, rubbama yawaddul ladzina law kanu muslimin. Oh, mudoh-mudohe kalu puok kito berime, kito tak duk dale nerako tu, Nabi dio kato. Kalu puok kito ado cayo ngan Nabi Muhammad, cayo akhirat, tak turut ketuo kito Abu Jahal, Abu Walid gapo ni, kito tak duk dale nerako tu. Apo namo, law kanu muslimin. Mudoh-mudohe kito ore Isle gak lo, kito tak keno lah. Tengok tu, tapi gi sesat dek nu apo buleh doh. Yo baloh doh dek nu. Dan Nabi kato, dan jikalau patut sujud itu bagi seore manusio, takdir buleh sujud gi mari. Samo-samo manusio buleh sujud hatta anggoto tujuh. Nescaya aku suruh akan perempue itu, suruh gapo? Bahawa sujud ia perempue bagi suaminyo. Ha, tu besar tak besar? Tak ado nok gaduh muko lain, tak ado nok suruh sujud kat aku dok. Suruh bini sujud pado tok laki dulu. Kalu nyame buleh. Allah, tu besar deh, puok tino sabit keno molek. Tok laki kelik mano-mano pun, kito ngaji doh hafal lagi, tak tahu tak hafal lagi doh. Kito tengoh ulamo tu wajib mu keno bangun sambut tok laki. Tok laki, "Assalamualaikum." Kito duk jahit ko, kito duk nanok ko, kito duk gosok baju ko, lalu bala ke pitu tak katuk pun gi sambut dio di pitu, rajo-rajo. Tak ado piyo wak deh ke. Bini kato, "Rajo namo tu?" Ha, tu bini tak pok tu. Ha, dio nok buih tok laki, muko malah kijo. Ha, tu malah, ha, dio malah kijo. Tapi rajo dio tu duk di situ, ado di atas taman nempok dio. Duk rajo situ. Tui, aduh. Ado kijo go lain, pado dio bangun demo kawe ni. Ha, dio tak kena. Habih kato, bangun gi ambik dio. Ado kato wajib, ado kato sunat nah. Dale sambil tu pulo, molek kito baco pulo. Dio baco gapo doh, Pok Ji? Tidak kelih ajar bini lagu mano? Ha. Alhamdulillahillazi sallamaka. Banyak tu yo. Wi bini baco tu. Wi doa kito selamat. Ya Allah, ku puji ke mu, mudah-mudahan tok laki ku selamat sihat bade. Ya Allah, selamatlah tok laki ku cari make. Ya Allah, selamatlah tok laki amal ibadat. Ya Allah, selamatlah tok laki ku tak bining duo tigo. Yo duk lalu betul belako doh. Habih atas keno bawa tu, puok tino ingat deh. Ingat molek puok tino tu. Ha, tu nok royak wi, puok lain ni pun supo lah. Ni duk gaduh cari ubat, gano cari ubat, habih aku terus doh tak kelik dua ale. Ubat apo mu kecek banyak. Oh, kelik pak pitu bunyi de, de, de. Pah tak ado gile alek ni mugo tuo lagi, pakai kecek banyak lagi. Baru 3 hari mare bujuk tok laki tak kelik kan, nok cari putu kayu siap nok tetah palo. Hanyo murih pasal tu mo nah. Asal dio murih tu mo, kito baco ni. Wak ป้องกันตัว selalu doh. Pak be tak cari hok lain. Pak tok laki kelik, tok laki nok gi hata di pitu. Tok laki kelik gi sambut di pitu. Insya-Allah tok laki tak bini lain doh. Saye ko minoh dio, saye ko kelesung dio. Sambil tu pulo, alhamdulillahillazi sallamaka. Ha, tu nampak dok tak be? Hok baik doa, doa peluk. Allahumma syrah sudurana lil Islam. Rabbini muhabbatan lillahi wa rasulih. Tu doa peluk. Hok doa kito selamat date. Pengantin baru. Nok gi jamuh mano mulo-mulo? Siung di kucuk sini. Tapi jange depe ore lah, wah mak tubik berabih dale rumoh tu. Lah dio siung depe ore pun siung buleh lepek lepok lo, nyamai pa buleh. Dah ke? Ha, kito lah kucuk pik sini, kito baco gapo ni hajar tak nak buat dok. Derah lupo, duo patoh yo. Habih tu kalu tak buat lagi, buat male ni, apo qada-qada. Bukan qada semaye, qada doa hok belum hok nikoh, hok ngante ngan ore panggil hok mulo-mulo hari tu. Apo ante be, qada lalu, baco gapo doh? Buleh. Tak biaso buat, buat male ni, puok tino nanti tehe dahi lah molek deh. Allahumma barik wa la tadarruhu. Tuhe wi berkat olehmu. Deh, dale keluargo aku ni. Deh, wi berkat, wi tamboh bendo baik, tamboh rezeki, tamboh amal ibadat tu berkat ore panggil. Wa la tadarruhu, dan jange duk baloh lah, jange duk kelahi lah, jange duk cari lain lah Tuhe, minta wi saye aku sore Tuhe. Situ lagi terkeno doh. Apo ado puok tino? Dok kedok tak tahu je-je ni. Ha, tu buleh nok royak wi. Male ni qada lah. Mi pun supo, ya pun supo. Nah, Allahumma barik wa la tadarruhu. Ni, sini tengoh ni, ni. Ha, tu dio panggil mulo-mulo kito buko daripado isteri kito, kucuk pak sini baco tu selalu doh. Tengoh kato lah. Hai, mato aku dengar bek ni, bek ni, bek ni. Ado payoh mano? Deh. Ha, tu baik. Tapi tak ado aroh lah weh, laki bini tak leh sujud gi mari. Kalu buleh sujud samo manusio, deh, Nabi kato aku nok suruh sujud bini kepado tok laki. Allahu Akbar, besarnyo hok. Deh, ha, besar. Sebab apo? Kerano besar hoknyo, hok suami atas isterinyo. Ha, besar. Nyo ado haluh-haluh sangat. Deh, sabit dio akan sapa kito nok kecek mato keno tengok kaki. Nok kecek minta izin ko tok laki dulu. Nyo duk gaduh ni tak ado beradu. Tok laki sepatoh kito 60. Nok ke tok laki 200 kito 100. Bade takdok tu, padu-padu turung lah tok laki tu. Mato tak hok putih takdok tinggal apo, hok ite takdok tinggal hok putih jeliak baloi. Jange-jange ore tino deh. Tengok besarnyo hok. Sapa buleh sujud kaki kalunyo haruh hukum buleh sujud, nok suruh sujud. Tapi takdok ore lah hukum tak leh. Kito gi sambut dio. Deh. Lalu yo kato jikalau ado pado tengoh tapok kakinyo. Kaki tok laki lah. Deh, hinggo sampai kepado tengoh palonyo pun, palonyo palo tok laki pun. Ado gapo? Yo, di tapok kaki sapa di palo ado yang jadi najih. Deh, yang jadi najih itu. Ambik di palo sapa di kaki sakni tu, hok tok laki, yo ado jadi najih. Najih sakni ngan gapo? Sebab nanoh. Deh. Dan sebab daroh. Ambik tah palo sapa kaki tu najih gapo? Dengan sebab nanoh atawa daroh. Allah, ambik di palo sapa kaki. Yak hijau nanoh, yak meroh capur ngan daroh. Kemudian berhadaklah oleh isterinyo itu akan dio, akan suami tu. Dah, hadak gi. Hadak gi. Tak aci ngan kain, tak aci ngan tisu. Hadak gi, mako menjilak-jilak akan dio, akan isteri. Dah, menjilak-jilak nanoh ambik di palo sapa kaki. Tak aci sapuh kain buruk, tak aci sapuh ngan tisu. Jilak, denga pun kito raso geli reme deh. Tapi keno ngaji, reti no. Lah ni nok mene sangak, reti dengan abe dio deh. Tambah abe-abe hok sterik sikik. Ha, mu duk rumoh ngasuh anok lah, wi ku gi di keda. Oh, yak sedaknyo kato. Gi buak apo mu keda, mu buke kijo mu, tok laki. Tu tok laki beli saloh, ikuk yo saloh tak saloh. Kijo dio tu, gi cari bare make tu. Mu duk rumoh ngasuh anok lah. Oh, yak sedak. Terik ya tolong, samak lai kulik, kato tok laki. Jange duk sedak sangak mulut tengok ni. Dah, menjilak-jilak ambik di palo sapa kaki, sungguh pun kato Nabi, belum lagi mendatangkan hok suaminyo, tak sapa lagi kewajipe. Wak taro tu doh pun. Nah, jadi nanoh, jadi najih ambik di palo sapa kaki, gi jilak ngan lidoh, tu belum sapa lagi hok kewajipe buke lagi. Tapi walhal buke setaro tu, buke duk suruh jilak najih, tu nok oyak atas setaro tu. Ni gapo-gapo tok laki suruh tak mek go tu ustaz. Alah ha, mek diri mu datangi. Sedaknyo jawab. Nah, tak basuh teh kain. Allah, ku basuh hari-hari mu atik kok. Jekoh macam tok laki. Ha, tu nok royak. Pak kato ni, ni anok nurung pok ni. Oh, yak nyo gomu. Tunjuk anok tu pok lagi mato sina. Tu tak baik belako lah tu. Keno ingat deh. Masuk kok jambe saloh pok basuh tak cuci sikik bah macing kok jambe. Tu asal serapung tu. Serapung cateri. Pak suruh mano gak ma? Tu lah tu pok mu capung tu. Loh, tengok yo kecek. Jange-jange pate banyok ore bene-bene ngak pok jate deh. Ha, nok jadi kito lebih jange. Kito keno maah semuo duk kewi redo tok laki. Deh. Ha, tu di antaro. Pah tu keno semulo pulok wi deh. Ha, hok ni lamo-lamo sekali buleh denga gak wi untuk wi tamboh power. Tamboh power ore betino lah wi tak pado tok laki. Pah tok laki keno duk wi keno ati lah deh ke. Dan telah berkata oleh setengah ulama, ha, duk sini doh deh. Wajib atas perempuan sungguhnyo mengekal malu, mengekali malu dah daripada suaminyo dan merendahkan mata pada hadapannya. Wajib ado setengoh kato wajib, ado kato sunat. Ni payoh belako nak ayuk ni. Nok wi malu, nok wi malu ko tok laki ni. Ni golek ngan ore lain malu sangak, kecek beraluh ngan tok laki pun boto doh. Mak, oh mak, ambik anok tu. Tengok tu, buke mak ni, mak lain. Panggil mak ni. Dio, oh, anok tu, duk teriak mu jatuh more. Bini panggil tok laki. Tu lah aku duk tengok doh. Mu tengok gitu, bapa mari jatuh doh. Jekoh lok doh lo. Tengok tu. Deh, keno panggil molek be mak, be ming, be sang, panggil wi ado lemoh lembut. Tengok nok kecek gapo mato keno tunduk bawoh. Ha, deh. Ha, ni kitab ni keno, kitab ni dulu lah, keno semula lah pulok. Ha, lamo-lamo sekali kito baco deh. Ha, hari duo buoh pun kito tinggal matla'i tak apolah. Ha, buleh baco dio atik. Wallahu a'lam. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي. فاغفر لي، فاغفر لي، فاغفر لي. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق. Cepat sikit tu, lain tak bunyi langsung duk dia. Allahu Akbar. Tak leh turut lagi tu. Boleh weh. Ha tu. والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا. Uje tu baco atik. اللهم حوالينا ولا علينا. Guruh, subhanallazi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Ha ni putih teguh ni. Ati dak? Dak lah dah. Ha tu ayat dio. Pah tu kilat lah, prang, prang, prang. Tak apa, pelaka tak ado baco jugo. Allahumma la taqtulna bi ghadabika wa la tuhlikna bi azabika wa afina qabla zalika. Pah ribuk lah, berangin, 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 berangin. Hok ni pulo. Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha azaban. Habis kat tu, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa min kulli da', min kulli da' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات، ربي ارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. InsyaAllah minggu depan sebelah pagi lagi. Assalamualaikum semua. Pak Saleh, waalaikumsalam semua. Minggu depan sebelah pagi lagi. Semua. Majlis ilmiah pada minggu depan. Malam ni ado kuliah dah. Ado minggu depan juga, dah, ado ngaji dah. Muzakarah buleh Tuan Guru babo me bangun nak dah. Pagi Jumaat. InsyaAllah malam ni mula pukul 8. Mula pukul 8, insyaAllah semua. Ya, ya. Di masjid kita, kitab Khulasah Minhajul Abidin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama di masjid kita ramai-ramai. Dan pada solat dinia dan bagi ibu-ibu yang ada